Nzangili sya mathaũ, vaa ve nzangili ilĩ, vethaa ve nzangili ilĩ, by the way, vaithaa ve nzangili ĩvĩtũkĩte ĩsu. Twĩ December, by the way, twĩ na ndiye twakwata mwai wesa kwĩthĩa yu twakwatie vaa katĩkatĩ wa kyumwa, tiw'o? Ĩĩ, twakwatie tai weekend. Ai, ta weekend? Last weekend ulikana wimbia ni ka new month with great blessings. Wasathila wiwite moyo pio. Kũu nĩ Zambia. Na yu nĩ vano naisye ĩ. Mwai ũũ tũyĩnũka. Ĩ, ve mũndũ ũnainie wathi asya tũyĩnũka, ndiĩnũka, wa sikũkũ ndiĩnũka. We asya ndwĩnũka. Aye. Don't include me in your plans of not going home. Yu enda vanga yu twĩkwĩwana pio, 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 totally, yani, yu enda vanga yu. Yu, wethambĩa asya tũyĩnũka. You are including me in your plans. Aya, nye vaso nalo yu, ta mwene kyo, ndiĩnũka, wa sikũkũ nye, ndiĩnũka. Kathi, wa sikũkũ atele matukũ meana, ũmũnthĩ tĩ matukũ 6. Hadi matukũ meana? 19 days. Eh? 19 days. Hesabu 19 days? 19. Oh, ĩ, mwana Ngai mwangi angana vĩtĩte hesabu. Hesabu nĩ, in fact, ninye natopĩte kĩlasinĩ kitũ. For real? Aya. Testing, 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 testing. Nĩwe wavĩtĩte tiw'o? Ĩ, hesabu ninye navĩtĩte. 3 times 4 nĩ nyaũ? 3 times 4? Ĩ. Oh, nĩ si 12. Ĩla kana mũndũ wĩ kũu, akambosanĩa. Mwana ũno naĩ. Mwana ũũ ve mwalimu wakwa, mwana ũũ wa hesabu. Twĩ class 4. Class 4 hesabu? Isu nĩ flashback. Nĩ class 4 yu. Nĩ class 4 mwalimu wakwa, mwana aĩ mũkalĩ. Etawa Mister Ndeto. Na yu, ve ngũa ila twamakĩte twĩsĩ, athandĩka vaya, nĩsĩ kana kĩsululu ĩvinda yu, nĩ ĩla alimũ matowĩte ngalĩ, matowĩte mota. So, ngomũtete. O kana kasululu. Ve kasati wekĩa, ve ka t-shirt wekĩa ka white. Na ĩndĩ kakovila ka green. Au wekĩa? Kwisha. Kwisha sisi. Sisi tumeisha. Sisi hatuna nguvu. Yani, ngethi ya mbee nĩ tebulisi. Tebulisi. Eh, tebulisi. Tebulisi nyaũ? Ani tebulisi ũyu yani. O multiple. Eh? Set of multiples. Ai, tebulisi nyaũ? Tebulisi yani ti Kĩkamba. Nĩ wasomea ava. Isi nyinyi walizanisya. Ah, I went to group of schools, man. We didn't call. Mwana wasomea. You don't call a multiple a tebulisi. What is tebulisi? Nasya tebulisi. Tebulisi. Amĩta tebulisi. Tebulisi ya mbee. Tebulisi ya one by one. Yani, one ya one by one. Ile twamĩtaa au. Oh. Here we are, give us the multiples of nine. Isi wenda ũvanga ĩ. Wenda kona nĩ ũndũ wa dini ya. Anyway, nĩ December. Ambaye kavuvu eko kile, eko kũtoloka hesabu. Nĩ chapter kĩva juu hesabu? Kana na kĩu cha 4. Aya, nĩ sawa, ende yu. Wĩ secondary yu. Nĩ chapter kĩva cha hesabu? Wetha wĩsĩ hesabu yu yoka. Ndivo. Aye. Wĩvo yu yani wetha wĩsĩ yu ye wayĩthĩla vo. Wĩsĩ ndwĩ na E. A marks, ama 10 marks. Ate na E. Ĩ, ndwĩ na E. Nye jakwata E hesabu na kana nye njakare. For real? Akwĩtĩse ne kalata. Wĩsĩ na wĩ na kwani wanasoma ĩmwe. Wĩsĩ. Ambo nĩ chapter kĩva we wakĩkwĩka nesa? Form 1, form 2, form 3, kana form 1, form 2, form 4. Form 4. La nenda nesa yu yu yoka yu. Hai, ona chapter nye nĩsyĩsĩ. Nyie kĩla nilikanaa kĩmwe yu. Kĩla nĩsĩ yu yoka yu. Nye ndivo. Nĩ ya possibilities. Possibility, probability. Nĩ probability. Wewe. Kana ĩno ya age. Ĩ ya age. Oh, ĩla ĩ ya age. Kana kamwe kena myaka 30. Today your father is 36 years. Na ĩndĩ ĩkũlya what was his age, 10 years 10 years ago. Kana 10 years to come. Ũsu no ũndũ. Yu nĩ yu, vathũkĩa kyaũ? Waĩka ĩsavu yu ũkethĩla kana eko kena myaka mbingĩ kwĩ ĩthe. Ai, nye njakũna yo ũsu. Yethaa vyũ na ndwĩsa ĩthĩla son ena 36 years. Nake ena father ena 12. But in fact, yu, wewa, yu wona weka ĩsavu yu. Na wakwata kana kena myaka mingĩ mbee wa ĩthe. Mana no ũvĩtisye nzĩa. Isyo kaingi from zero. Vũngũ. Etha kana kekalaa in the future. Anyau? Etha kekalaa in the present future 400 years ago. Anyway. Impossible. Anyway, nĩ weekend, na weekend no wĩsĩ kana ĩndĩ twasya weekend ũte mathaũ, isu no ngasya, no syathĩ sya mathiko, no syathĩ sya kũtembwa mũsele, nĩ kwĩthwa ĩndĩ weekend, nĩ weekend, na weekend nĩ mathaũ kabisa. Nĩkyo ĩndĩ tũkũthokya na moko elĩ na mao atatũ. kĩwanzanĩ nũndũ wa stamina kabisa nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi kĩwanzanĩ. Kuma oyu, mbika mwendonĩ wa saa 10 nĩkwĩthwa oyu mĩtambo yĩ mokonĩ ma Nzangili. Wewe vandũ tũkimĩthya ndiko. Kana wĩ kĩwanzanĩ na wĩ na Nzangili. Kabisa. Nũndũ vaa vaĩthwaa na formula ya kũlika kĩwanza. Tũlikaa ĩmwe tũlikĩte. Lakini nĩvethwaa na ka method. Wĩsaa kwĩthĩa ĩndĩ twasya kana football is the second sweetest thing Kabisa. in the whole world after kublahasa blaha. Nĩsĩ kublahasa blaha enya. I know, I know. Ũkasongolya yu kya katu kumania. Yes, kũu, na yu, ti football, this yoka twasya ĩ. Sports is the second sweetest, na by this sports inauma. In fact, mathaũ, kwa ala mesĩ mathaũ yu, na kwa ala menthwaa meleawa mũyotete wa mathaũ. Kabisa. Mathaũ mo mambe wa heartbreak. Ukweli? Kau nye nĩsĩ. Yeah, in fact, njaĩsa kũtiwa nĩ mũndũ, ngaiwa no mavye mbondũ, yani, nĩw'aa ivyo ta Kenya twatandĩkwa. Nĩw'aa we? Kĩla nĩsĩ, nye, obvious, sports nĩyĩũmaa mũno vyũ. Kwanza, ta nthĩ yaku, na ĩndĩ kala ka club support ya. Alafu yu twaisye ĩ. We as men. Ewe. Don't, eka uni include. Hizo kujiambia, wewe sema peke yako. Eka uni include me. Sawa. Acha me. Oh, me as mwenecho. Yes. And sports goon. And sports goon, yani Nzangili ya mathaũ. The only thing I can kiss in the whole world is only the badge of my country. Mwah. Kwisha. Kana mbanje ya kĩlavu kyakwa. Ici ingĩ syonthe, ketha nũĩkaa u ta Simco. Nĩ Simco, nĩ syana experience. Wona aimbĩa ndika mwini kiliodi. Ti ũndũ na experience. Anyway, tũmathokye, ngĩsĩ weekend yaku ũthiata. Okay, weekend wakwa nye wĩthi nĩ mũseo. Kyumwa kĩthĩwe kĩ kĩseo. Maũndũ methĩwe me maingĩ kĩwanzanĩ. Yes. Kĩkombe kya Governor Wavinya Cup nĩkĩlikile vala wĩw'aa kyathĩ nĩkĩĩe nzou yu. Ai nzou. Kwani kĩte, ai. Na ndio sasaidia. Kwani andũ masya ata? Na ndio sasaidia, hapa kuna hewa. Kya nzou. Oh, nĩsĩ ũno ĩ. Okay. Nzau na nzou. Ũkũlya ĩ. Kweli kwani kwa mu ya andũ nzou. Nĩsĩ na kũlũ twendie mwana ũtũwĩa, tweka tũwĩa nyama sya mboo. Ai. Alafu syĩthaa syĩ nũmũ, na syĩthaa syĩ vya ndii. Ai. Oyu nĩwaĩlĩte ũmantha. Nĩkyo kĩtumi nakwendea nyama. KWS. Ewe, kĩndũ kĩu kyatumie ndikola nyama vyũ. Ai. Anyway, nĩndĩ kyathĩ ĩkĩĩe nzaũ. Nzaũ. Nũndũ nĩ na nzaũ na nzou no one and same thing. So, kwĩthĩwa nĩ yĩ in the sub county level, vala ũmũnthĩ me in the sub county level, draw nĩnethiwe ndĩ kwa mũthenyanĩ wa Monday. Timu syavangwa ũndũ sinavangiwe. Oyu mathaũ nĩmaendee nthĩnĩ wa sub county ya Matũngũlũ na Kangundo. Yes. Mathaũ asu maendee, tĩthati kũnenga ma updates ũndũ mokĩte mailye, na namna that, namna that. Vile vile, kwĩna mathaũ ma Machakos County League, kwĩna Kitui Governors Cup, vile vile. Governors Cup, yebo. Nĩnambĩĩie. Haya, kwĩna mathaũ ma Mwala Sub County League, kwĩna, yes, ligi mashinani, kwĩna draw ya FIFA World Cup nĩyĩkiwe, AFCON yatialya mĩthenya yana, 21 umya 6 nĩ nyaũ? 21 minus 6. 21 minus 6. Nĩsĩ wĩkĩte. Aye. Nĩ 14, nĩ 15. Ai, 14. 15. Yatialya mĩthenya 15, yĩthe ndĩambĩa ngalĩkonĩ sya Morocco. Ndĩthati kũnenga makundi ũndũ maũngamĩte, na ndikũtavya probability ya timu ĩmwe fulani kũsonga na mbee nĩ yĩva. Draw ya World Cup, oto nĩ na kũtavya nĩyumie yo, nĩtĩthati kũnenga timu ivangiwa ata, na tikũnenga prediction nĩ, ĩkana yĩtha yĩna 48 teams this one. Aya, mathaũ ma ligi nene ya mbĩla mao ya Ũngelesa nĩmasyokethisye ĩthaũ ĩla yĩtha yambĩa ĩvinda ĩte yĩasa nĩ Arsenal, metha maithoka nĩ mwana sya Aston Villa kĩwanzanĩ kya Emirates. Vile vile, kwĩna mathaũ ma, wambĩa nĩ basketball. Pena mathaũ ma Women Basketball League Africa. Nthĩnĩ wa ala mene ngalĩkonĩ sya Cairo nthĩ ya Misiri. Nĩsĩ ndati kuelesya na, in fact, timu itũ wambĩie nesa. Kabisa. Asu metawa KPA Dorcas. Asu meka kũtomatoma. Kabisa. Vile vile kwĩna mathaũ ma NSL, kwĩna mathaũ ma FKF Premier League. Timu itũ wa Junior Stars nũnethiwe ũyĩka naĩ pyũ. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON Under 17 qualifiers. Lakini ti naĩ pyũ. Nĩtũnekie naĩ pyũ. In fact, ona ndũkesetha ndwenda ũmatetea. Nĩsĩ? Wenda ũmatetea nĩkĩ? You can't defend a team that performed that way. We will come to there. Sawa. Because I'm very war sana. Timu itũ wa under 15 wa mathaũ ma sukulu sya secondary wendie ngalĩkonĩ sya Uganda. Na maendie nĩ asele. Na maendie na mbasi. Iyo. Na mathaũ meambĩĩa ũmũnthĩ. We are coming there. We can't be very kalou. Hatuwezi kaa hivi sisi kama Wakenya. Yu mu expect team perform ata? Mwĩthi game ĩmwe, yani mwĩthi one day to event. Na to make the matters worse, timu ũsu ona ndũneethana ĩla yĩtawa training ya vamwe. Manakitie wa ĩyo, tũkomane pahali fulani. Ona mayĩna camp meeting. Mayĩna camp meeting. Na mu expect tueme kũtandĩkwa. I'm very war sana. Okay. Kwĩna kĩkombe kya Elite, Machakos Elite Africa Tournament, kĩendee ngalĩkonĩ sya Machakos School. Ĩyo nĩnaĩ ngalĩkonĩ ĩsu, by the way. Tunaĩ vo, asyana. Tunaĩ ĩmwe. Asyana tunaĩ vo. Tunaĩ ĩmwe, by the way. Why are you excluding me? Because you escaped, you lefted me. No, I didn't escape. I was running some errands. Yeah. Vau errands, vau waminania nakwa. Vau nũkĩanga vau hakuna comeback. Vau. So, ĩtithati kũnenga ũneeni wa organizer ũndũ ũneenie, na nĩ tournament ĩla yĩna aim ya kũkĩlya amũika nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Masaku. Na ĩ tournament yetete amũika kuma different parts. So, mũndũ wĩ Kennedy Mũrĩithi na coach wa MTA, Mũnyasya Daniel, nĩmaneenie about kũkĩlya mathaũ vaa Ũkamba na ĩtithati inena, tĩkwata maũneeni mamo. So, maũndũ maili ũkĩ wanzani. Karibu sana, yu nakwĩa kuma o yu mĩtambo yu mokoni ma Nzangili. Kenda no na kũrĩa naitũ nesa rasmi nambanĩ ya SMS 23915. Au ja SMS ya kubu nĩ twenda ti ku reply. Kenda wĩna fix ya weekend na kuiye ma fix ya onthe ala wĩnamo. Kenda timu ya kunisi ũthauka. Pwizoni kwenyu pena, tũmĩta a clash of weekend. Kenda timu sya kunisi ũthauka vu kisioni kwenyu methauka nao. Twĩkĩsye vaa na mathaũ asu metwĩka maitũ. Na ĩndĩ, amakai ma Facebook. Kabisa. Nthĩnĩ wa Facebook twĩ nthĩnĩ wa live, nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV. Right. Au semba, ũtie comment yaku vu, ũtũfollow, na ĩndĩ tũtamanya ĩmwe kwa ĩmwe mbika mwendonĩ wa saa 10. Na ĩndĩ vile vile nthĩnĩ wa YouTube, twĩ nthĩnĩ wa channel cha YouTube kĩtawa Mũtongoi TV Stock FM. Au navo twĩthaa twĩ live. So ĩndĩ, twĩambĩĩa in three, two, one, start. On your marks, set, go. Aya, tũkũthi yu. Tambĩa Ũkamba, tambĩa Ũkamba. Tũmanye ĩũlũ wa ligi syĩ kĩvathũkany'o sya ĩla mĩtanĩ Ũlaya, tũmanye Ũlaya umĩte va. Hai, Ũkamba. Tambĩa na vaa tũkinyĩte. Vaa nĩ Masakũ. Kabisa. Kenda nĩsĩ nĩ andũ masya kuma Kĩthũkũmanĩ, eh? Kĩthũkũmanĩ. Kuma Kĩthũkũmanĩ kĩnene kya mũsyĩ wa Masakũ. Yes. Yes, na ĩndĩ twasya charity begins at home. Kabisa. Kũu tambĩa Masakũ, nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Gavana Wavinya Cup. Draw nĩnekiwe ya Super 9. Ngwona Super 9 nĩnekiwe. Na yu tenda kwĩsya, nũndũ mathaũ asu nĩ mathaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩmaendee, vile vile makathaũkwa mũthenyanĩ wa kesho. Ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu na ngalĩkonĩ ya aũme. Tenda ĩndĩ timanya yo maũndũ monja ata, nũndũ nĩ lazima ĩse kwĩtha at least nĩtwatĩĩa kĩla vandũ tũmanye maũndũ maendee na ĩkalata. Kũu tenda ti soma fixture, tũkũtavya vala vavya kwĩntha vena the group of death. Na no ala mavya kũsangwa nthĩnĩ wa mbee mbika, nũndũ vaa nĩ fighting for 1 meter. 1 meter. Na tũtambĩte ũsoma ma fixtures, no, nĩ kwĩna ma live updates maingĩ mũno pyũ. Tũnenge. So, ĩthaũ ĩla yamina kũthela nĩ nthĩnĩ wa Governor's Cup, Governor's Cup. Third edition, ngalĩkonĩ ya aũme nĩ kana Masinga Homeboyz ma draw na imwana sya Yatta Leopards. Ĩsu nĩ ikwate ya 1-1 tuo. Ĩ, ya 1-1. Ĩsu nthĩnĩ wa Pool D. Vile vile, ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu. Ĩti mbĩlĩtu. Ĩĩ nĩ ngalĩkonĩ ya aũme. Katwanya FC matandĩka timu wa Kĩkambuanĩ 2-0. So, yu Katwanya FC nĩmekwatie tikiti ya kũsonga mpaka nyaũ? Mpaka semi finali. Nũndũ game ĩsu yo, draw yo yĩ na timu syana ilĩ yĩ na ĩthaũ yĩ yĩmwe. Game ĩno ya Masinga Homeboyz na Yatta Leopards, group ĩsu yo yĩ na timu itatũ. Nũndũ vo vena, nĩ group D, nũndũ nĩvo vena mpaka Scottlanders. So, yu aa metha maithaũka round robin, ũla ũkũtop from that. Aitha isonga na mbee. Haya, ve results ingĩ nĩ nakwata vano sya ĩ. Na wene na imantha, nĩsome maũtũmani menyu nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Facebook. Right. Mũndũ wĩtawa Kevo wa Kataa Kanzala, easya, vamwe vamwe kabisa nzangili sya andũ. Twaketheka. Twaketheka nzangili mũnzĩti. Aya, akasya, nĩtawa Steve wa Ngungu. Nĩ Ngungu. Kana nĩ Ng'ung'u. Aya, ni sawa we. Lakini utatusame. Akasya nĩ ovaa mũsengo nĩ nthĩnĩ. Nĩ nthĩnĩ vyũ. Asante sana. Mũndũ wĩtawa William Mutinda. Right. Easya nĩ ovaa ngalĩkonĩ sya Kĩonywenĩ. Masi, mĩtambo yũkĩte nesa vyũ. Asante sana. Na ĩndĩ mũna wĩtawa Gregory Muthama Sane Boy. Easya, "Good afternoon, my friends. Simco 7 na mwene kyo mwĩw'ata." Good afternoon. Twĩw'ĩte nesa. Akasya ĩndĩ, "Pamoja, vasongere nesa kabisa." Na ĩndĩ ngalĩkonĩ sya Outer Cheleni Massive, Machakos County, well represented. Katwanya 2-0 Kikambwani Tigers. Wameishiwa na power. Kabisa. Aya, ĩla update ngũsiasya nĩ ya ngalĩkonĩ ya Mbilitu. Katwanya ma draw 0-0 na timu wa Kakuyuni. Yes. So, pia ĩsu nĩ ĩla group yĩna timu itatũ. Vau nĩvo vena timu ya katatũ nĩ Kavwea Starlets. Na Kavwea Starlets yumĩte ngalĩkonĩ sya Masinga. Ve mũna wakwa coaches wa timu wa Kavwea Starlets etawa Anthony. Katoni, tũmwĩtaa Katoni. Katoni. Nona aimbĩa ngalĩkonĩ ĩsu, maũndũ mokĩte sawa. Na vile vile ambĩa ĩ, vena ĩthaũ yĩmwe yĩkũthaũkĩwa vu ya ngalĩkonĩ ya aũme. Na vile vile andũ mea ĩ, ma results o tũendeete, nĩngwĩtha ndi ku update kabisa. Yes. So, yu no tũkunĩkĩle ma posts ala angĩ tũtanakunĩkĩla. Yes. Na vile vile tĩkwata ũneeni wa governor. Aineena ĩũlũ wa nthĩnĩ wa 2013 draw. Launch, nũnaneeni about ũndũ wa mũika, twaĩlĩte kwĩ empower. Ũnawetie vena mũvango ũkĩte ũtonya ĩthĩla no mwakwae some money via your club, ũkesethĩla nĩ mweye establish na mweyendeesya mbee nũndũ nĩ chakula mezani, pesa mfukoni. Na ve kĩndũ kya maana ũnawetie, asya kana timu mbingĩ sya Ũkamba, mathaũ tano ma tournament aa manene ma Ũkamba, makilasya mathela ũu. Timu ĩkaana. Timu makana mbesa, na maithela maasya, itho twetele the next edition. Kabisa. Yu, kĩndũ kyu nĩ kĩthũku mũno, by the way, in fact, yu, ewe, kyu nĩ kĩsũngũ na mix ya advance. So, anaisye, kĩndũ kyu nĩ kĩthũku. In fact, team, mwakwata kĩmanza fulani. For example, ala manavikie nthĩnĩ wa ward level, right, nthĩnĩ wa sub county level, nĩmanakwatie ilovia. Na anawetie asya kana kĩu nĩ kĩndũ, in fact, ilovia isu manakwatie nĩ kĩndũ manaĩle kwĩthwa manekalile nthĩ. Makasya, okay, nĩtakwata ilovia ino fulani fulani, twĩkata nĩ kana ĩse kwĩthĩa at least twĩkata, nĩtwasonga na mbee. Ũkona? Na ve ilavu wĩsa kwĩthĩa nĩsyo kũnya nthĩnĩ wa tournament nene, na maingwa uniform ya home and away. Kyu nĩ kĩndũ maĩle kala nthĩ makasũanĩa. Kabisa. Nũkona? Sasa kwĩthĩa at least, twikwĩw'a timu fulani nthĩnĩ wa tournament fulani, ũnavikie namba na oyu wĩkata. Ona ndũwoneka. Ona ndũwoneka. By the way, kĩu kĩndũ kĩapenia mũno. Ũka ũkethĩla ĩ, timu nthĩnĩ wa tournament fulani. Nũkwona? Timu ĩnaĩ nzeo pyũ. Ĩnaĩ nzeo vyũ. Lakini after the tournament, weteletwe mĩw'e ndĩthaũka nthĩnĩ wa maybe ward league, county league, county league, league mashinani, kana any form of the league, ndũkamĩw'a. Reason behind, timu ĩsu ĩnokie yakwatanw'a. Ayosa, ĩnakuma sehemu. Manekie kĩndũ kĩtawa, nona kũthooa. Manakitie kwosa na mĩnaa. Nũndũ wa the tournament ĩla nũndũ wa tournament. Moka biashara, kũya mĩtano kĩtaw'a. Mimi hapa tunaenda shughuli, hii ni biashara man. So, ma coaches na everybody, stakeholders ma mathaũ. Wambĩĩsya team, nũndũ wa purpose ya tournament. Make sure tournament yathela, team ndĩnaana. Nũkwona? Mũka mũsinde mbesa fulani, mbesa isu mwaane kĩla mũndũ 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Mũlike mĩkwisinĩ kĩla mũndũ. Na kĩndũ kyu, mwamina ũlika mĩtĩnĩ. Mbesa isu kĩla mũndũ ĩthi akũne sherehe, na itethya. Itethya. But the moment mũsinde, for example, mũyasinda, twasye timu yamina, ũndũ pa sub county level, timu yamina yĩ number 2 ĩnanengawa 100,000. Yes. Uwe ta coach, enda wĩkalia athaũki maku nthĩ, ũmee, nĩ sawa, ĩtwasinda 100,000 ithi. Twaĩlĩte kwĩka ata? Tũĩkĩe structure nzeo. No tũũe jezi, tũkaũa cones, tũkaũa mĩvĩla, nũkwona? At least ũkesethela mwĩna facilities itonya mũtetheesya kũgrow. Nũndũ the moment mwatũmĩa 100,000 ithi kwĩ establish ta club, yu ĩla mwĩsoka mũsinde mbesa ingĩ, ũsethela at least nĩmwongelanga nyau. Na that's why mwĩsethela mwendie mwĩso participate in KPL. Yes. So, tafadhali ma coaches. Tusiungane sababu ya kiazala. Na kĩndũ kyu, nĩ Lazaro nĩ wĩti kũlya Daniel Mũnyasa na mũkũlya ĩ. Ĩla masindie 1 million mekie ata? Na ve kĩndũ waneenie asya ĩ, in fact, mapesa make mendaa maana i mbesa. Lakini amea pena mĩvango mingĩ yĩ mbee witũ. So, yani, nĩ kĩndũ twaĩle kwĩthwa ithyĩ ta ilabu sitũ sya Ũkamba twĩthwe at least twĩna strategy. Tũmanye after this, kesho pia, pena maybe another tournament, kana nthĩnĩ wa league fulani fulani, na twĩsa kwĩkala vandũ vamwe twĩ stagnant. Nĩ lazima twĩkata tũsonge na mbee. Kwoou, no tamba kwata ũneeni wa governor. Kabisa. Kana ĩndĩ tasyoke, ĩndĩ tũka tũsome nyau, tũsome the ma fixtures. Ũkona? Na ĩndĩ maũndũ maenda meisonga na mbee. Kwoou producer tũnenge ũneeni wa governor Wavinya nthĩnĩ wa ĩvindanĩ ĩla ĩndĩ kũna draw ya Super 9. Twende kazi. Pot A, Kathitune Queens from Now, ladies and gentlemen, the team to play Kathitune Queens is Galactico Queens from Mavoko Sub-County. In your teams, bring them as groups so that we can start empowering you. You start making money, you understand, for yourselves. You start even exposing yourself, going to play with other teams, so that when the games come, you win. Ile chakula mezani, pesa mfukoni. Hii sio mchezo sasa. Umesikia Wĩkwatyo Fund imepitishwa, Youth Fund already has been, it's a law. The MYS Amendment Bill tulipitisha Youth Fund. Kwa hivyo iko pesa ya vijana kuchukua waanze kufanya kazi. Kwa hivyo hizo timu zenu muende mziweke vizuri. We also empower you. Hapa hatutaki mchezo, hatutaki kucheka. We are serious people. Tunaelewana? Na kama mama yenu ni serious, na hata nyinyi mkuwe nini? Serious. But you cannot be here if you're not serious. You're serious, guys. You're champion. Shikilieni. Unajua wengine wanatengenezaga timu, mpira ikiisha wanaua timu. Machakos County, Court A. Haya, yes, kwa hiyo ũsu nĩ ũneeni wake Her Excellency Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kya kũvangĩthya kana ĩndĩ draw ya the Super 9, na ĩndĩ nĩ kana ma fixtures twĩ namo, na ĩndĩ vile vile i venues na i pools ũndũ ivya, nĩ kana ĩndĩ twambĩĩe ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ, right, twambĩĩe nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya men. Tũisye yo maũndũ mavya ata. Nĩ kana ĩndĩ nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya men, nthĩnĩ wa pool A, kĩwanzanĩ kya Mackenzie Grounds B, Mackenzie Ground B, nĩngwona pena timu ilĩ, ila nĩ timu wa Kathiani Eagles na timu wa Mawele FC. Na ĩndĩ ĩthau yu nĩ ĩthaũkiwe. Ũkona? Aya, nthĩnĩ wa pool B, kĩwanzanĩ kya Tala Boys Grounds, vena timu ilĩ, ila nĩ Kĩtonyinĩ FC methaũkaa na timu ĩtawa Mavoko Youth FC. Right. Na ĩndĩ ĩthau yu nayo yambĩa mwendonĩ wa saa ngapi? Yambĩa mwendonĩ wa saa 2, na nĩthelile nĩ kwatu. Angĩ, nĩsĩ maybe ti onthe manesetha manathela, but most of them nĩsiendete. Yes, na ĩndĩ nthĩnĩ wa pool C, kĩwanzanĩ kya Mackenzie Ground, kĩwanzanĩ kya mbee. Kana ĩndĩ Kĩkambwani FC, right, mathaũkĩte na timu wĩtawa Katwanya Falcons. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa pool D, nĩngwona ĩndĩ kĩwanzanĩ kya Kangundo DEB Grounds, nĩ kana ĩndĩ Masinga Homeboys FC, pena timu wa Masinga Homeboys FC, pena Scottlanders FC, na pena Yatta Leopards FC. Na ĩvo vau tanengana ĩla update ya Masinga ma draw na timu wa Yatta Leopards, 1-1. Na Yes. Fixtures ingĩ wĩ ũnasoma vũlũ nĩ kana Katwanya Falcons maĩthĩwa maitandĩka timu wa Kikambwani 2-0. So timu wa Katwanya nĩwasonga na mbee. Yes, ngalĩkonĩ ya etu, ngalĩkonĩ ya etu nĩ kana mathaũ aa methaũkĩwa nthĩnĩ wa Mackenzie Ground B, nĩ kana timu wa Kathitũnĩ Queens methaũka na timu wa Galactico Queens, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool B, mathaũ aa methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kangundo DEB, nĩ kana timu wa Wamunyu Urban Queens methaũka na timu ĩtawa Talanta Queens, ngalĩkonĩ isu sya Kangundo DEB, na ĩndĩ ĩthaũnĩ ya Pool C, nĩ kana timu wa Kathiani Starlets wĩthaũka na timu wa Juakali Queens, mathaũ aa methaũkĩwa Mackenzie Ground, ĩthaũ yu yĩendee, nĩngwĩtha ndikunĩkĩla vaa coaches Elijah Nyoli andavya ũndũ maũndũ mailye. Haya, Ngalĩkonĩ sya Talanda Boy, kana Tala Boys Grounds, vau ve na timu itatũ ila nĩ Kakuyuni Starlets nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mbee, ma draw na timu ya Katwanya Queens, draw ya vathei kwa vathei. Ĩthaũnĩ ya kelĩ nĩ kana Kavwea Starlets metha maithaũka na Katwanya Queens, na ĩndĩ ĩthaũnĩ ya mũthya nĩ kana Kavwea Starlets mathaũke na timu ya Kakuyuni Starlets. Yes. Kũu maũndũ vyanĩsene vyatesũ. Kabisa. Nthĩnĩ wa mathaũnĩ ĩndĩ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa edition ya katatũ, mathaũ aa maendeeye nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o, na methaũkwa ũmũnthĩ na mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ĩndĩ tũisie na mala mosongana nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya semi-final, na vile vile ĩndĩ tũmanye ĩndĩ maũndũ mentha mavyata. Kũu, vau nĩtwamina. Vau twamina. Vau nĩtwamina. O, ndisĩla ngalĩkonĩ ya Facebook, o, mbio mbio nĩngwona ĩndĩ. Mwash Beni, Mwash Beni, easya kwa sikũ. Twĩnzĩnĩ mpaka mũthya kabisa. Mũndũ wĩtawa Amos Mwendwa akasya Kalawa ward. Naona anengete ĩndĩ, I think ĩno nĩ ligi mashinani kabisa. Ĩno nĩ ligi mashinani na nĩtwĩntha tĩsĩla vu. Nĩtwĩntha tĩsĩla vu. Yes, na ĩndĩ vile vile mũndũ ũkwĩtwa Sally Salome. Yasya pamoja hadi mwisho, show iko fiti, asante sana. Na ĩndĩ ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, nthĩnĩ wa fan page ya Mũtongoi TV, vau twĩ live, semba ũfollow. Na ĩndĩ ũtie comment yaku, wĩtenda timĩsoma live, na ĩndĩ maũndũ mentha me maseo kabisa. Kwa Ngai na kwa andũ. Aya, kwĩsĩla 23915, nĩ kana etwa, asya naitwa Maina kutoka Endau Salamu. Yes. Ũngĩ asya nĩ Muve kuma Nthungoni. Nthungoni? Ya, Nthungoni ku ti Ti Nthongoni, kana Nthungoni? Asya Nthungoni, ve Nthungoni. Yĩ vaa ngalĩkonĩ sya Mboni. Oh, sawa. Vau Nthungoni, kwĩ mashimo ma mimi. Wĩ Nthungoni ũtheaa vandũ vetawa Nthungoni ata? Kũu iko inyako by the way umĩte Nthungoni. Vau Nthungoni, vau vandũ vetawa Ndivũ. Ndivũnĩ. Ndivũ ti Ndivũ. Ate nĩ Muve kuma Nthungoni nĩloele. Nĩo vaa mũsyĩ netelete game nene ya Arsenal. Ĩndĩ thati kũnenge, early kick off. Na ndio early kick off ũndũ ũsyũkaa. Syũkaa na maswala. Syũkaa syĩ nzeo. Ehe, ũngĩ nũ, nganisie Douglas Muti, ehe. Sawa sawa. Haya. Twingĩ nĩ mbulanu. Aya, sawa sawa. Kwa ĩndĩ, ende na kwĩkya comment yaku vu, nĩtwĩtha timĩsoma SMS yaku namba ya 23915. Tenda ĩndĩ tisoma ũtũmani waku. O tondũ syũkĩte, ito ĩndĩ tũisoma nesa ũndũ syendete. Sawa sawa. Vile vile mũndũ kwĩtwa Mark Scad. Yasya pamoja sana mwenecho. Na Simco 7, asante sana. Right. Ũcio etawa Mark Scad. Syĩtwa yu nĩ ya ngalĩkonĩ sya kũya Morocco. Wanzeja. Tũvoye na mbembe ile. Aya, twĩ nthĩnĩ wa ĩ, ve mathaũ ma ligi ya Machakos County League. Kabisa. Nũndũ nakwĩie tuma county after county. County after county. Tumanya ĩ, yo nthĩnĩ wa ligi-inĩ sitũ sya ĩlembeta nĩ Ũkamba nene ĩ, ithiata. Kũu nthĩnĩ wa Machakos County League, mathaũ aa menthaa mandĩe nthĩnĩ wa Pool A, Pool B na Pool C. Kabisa. Kũu nthĩnĩ wa Pool A, nĩ kana ũtũnenge nthĩnĩ wa Pool B. Kũu ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool A nĩ kana kĩwanzanĩ kya Mumbuni Primary. Tũkayote witũ. Nĩ kana ĩndĩ Mumbuni FC. Wanzenya. Mumbuni FC. Mentha maithaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Katoloni Heroes. Na ĩndĩ ĩtho yĩ ĩtho yĩkima mwendonĩ wa saa 9 ũnĩ. Mathaũ aa nĩ ma ũnĩ. Kabisa. Nĩ kana ĩndĩ KMC mentha maithaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Makutano Stars ngalĩkonĩ sya KMC Grounds saa 9. Scorpion FC mentha maititingana na timu wĩtawa Makongeni Sharks. Timu wĩthwa wĩna mashabiki mavya ma Gor Mahia. Ngũlikana, by the way, Athi River Sub County last edition, mathaũnĩ ma Governors Cup. We. Sawa. Yes, is it the last edition? Yeah, last edition. Second edition. Na thaimĩte ngala. Na mashabiki asu, not easy to handle. But ni, na ala tasya ai, imendete team woo. They are pride, they are pride, they are proud of their team. Na team a hooligan. Nile wanaipenda. Ani kute kasya, their team is their pride. Kabisa. Na ĩndĩ nĩ kana timu wana kana FC, ĩndĩ ũkenda witila kĩmũja na timu ĩtawa Mũtitũnĩ. Ngalĩkonĩ sya Roadblock saa 8. Na ĩndĩ Katĩsa FC makenda maithuthuana na timu ĩtawa Mũtalani. Ngalĩkonĩ sya Katĩsa saa 9. Na ĩndĩ KCA University FC makenda maithimana vitha na timu ĩtawa A3 FC ngalĩkonĩ sya Prison saa 9. Na ĩndĩ mechi ya mũthya Kinani Sportive makenda maisamũlana na timu wĩtawa Shabana United ngalĩkonĩ sya Kinani. Kabisa. Saa 9. Nthĩnĩ wa Pool B kũvyata? Nthĩnĩ wa Pool B nĩ kana Jam City methaũka na timu wa Sabaki ngalĩkonĩ sya Tol, mũthenyanĩ wa nĩ kwambĩa saa 9. Imwana sya Nonkopir mathaũke na imwana, We, sawa. Noonkopir mathaũke na imwana sya Gen Zs, Gen Zs, ngalĩkonĩ sya Noonkopir. Yeah. Aya, na ĩndĩ New Valley maithaũka na timu ĩtawa Railways, ngalĩkonĩ sya Prison. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool C ve na mathaũ elĩ nĩ kana Kĩthimanĩ makathaũka na imwana sya Masii United, ngalĩkonĩ sya Kĩthimanĩ. Na ĩndĩ Muli maithaũka, Muli College mathaũke na imwana sya Celtic Taisa, ngalĩkonĩ sya Muli College. Yes, kwoou ĩsu nĩ mathaũ ma Machakos County League. Nthĩnĩ wa Pool A, Pool B na Pool C na makathaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũndũ nĩ tenda ĩndĩ ti kũsomea ĩ fixture ya ĩ weekend. Tuma kute, pena mathaũ, tui Masaku bado. Right. Pena mathaũ ma Mwala Sub County League. Pena mathaũ ĩndĩ ma Mwala Sub County League. Mwala, Mwala, Mwala. Na ĩndĩ pena mathaũ asu ma Mwala Sub County League. Nĩ lazima ĩse kwĩthĩa at least nĩtakata ndamaisya ĩndĩ ũndũ mathaũ asu makenda maithaũkwa nthĩnĩ wa ĩ fixture ya weekend. Kana tuma kutũ nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Elite? Yes. Timinia na Elite. Haya, nĩwakwata Mwala Sub County? Mwala Sub County League nĩndamĩkwata. Na ĩndĩ nĩ kana mathaũ asu makathaũka mũthenyanĩ wa kesho. Ũnĩ matukũ 7, nĩ kana FC Moscow. Right. Makenda maithithana na timu ĩtawa FC Elite. Kibao FC menthe mayĩnzana na timu ĩtawa Ukalani FC. Ukalani. No, Ukalani. Ukalani FC. Ukalani. Aya, Galacticos. Right. Makenda maithimana vitha na timu ĩtawa Tumaini FC. Mũthei, lakini ama ndo ame athei. Metawa Mũthei FC. Makenda maisamalaina na timu ĩtawa Talanta FC. Na ĩndĩ Mũvwana. Nĩ Mũvwana. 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 Makenda maithaũka na timu ĩtawa Mawe FC. Na ĩndĩ Mumbuni Giants kana maimo ma Mumbuni. Timu ũyũ ntha wĩ mũthũku mũno kabisa. Makenda maithaũka na timu ĩtawa Kavumbu Youth. Mathaũ asu onthe makathaũka mwendonĩ wa saa 9. Sini nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Mwala Sub County League, fixture ya weekend ũnĩ, matukũ 7. Haya, ti nthĩnĩ wa Machakos Elite Tournament, East Africa Elite Tournament, nĩ mathaũ ala mambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩkonĩ sya Machakos School. Na nĩ mathaũ maetĩte vamwe categories kuma under 9 mũvaka under 17. Under 19. Under 19, I mean, sorry. So, nĩ mathaũ ala mena aim ya kũkĩlya mũika, kũ nurture talents. Mena ũkũũ mũnini. Mena ũkũũ mũnini, kũ scout talents, vile vile, na no tũkwate ũneeni wa Kennedy Muriithi. Na before tũkwate, o tũichambua kidogo, nĩ mathaũ ala ĩndĩ manambĩĩe mũthenyanĩ wa weyo, na methi ĩmwe kwa ĩmwe mbika mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nũndũ ũmũnthĩ nĩmo malika mũthenyanĩ wa kelĩ. Kabisa. Na according to organizer, ũla ĩndĩ nĩ wa mathaũ wa Kennedy Muriithi, aisye kana nĩ mathaũ ala ĩndĩ ũyenzania kana mathaũ asu malete academies mbingĩ. Kabisa. Sya kuma vaa nthĩ ya Kenya. Na yu kya ũsengy'o asya kana mathaũ ano, yu ithyĩ ta ma kuma ĩlemetanĩ ya Ũkamba. Kabisa. Makademi maitũ ona maivo. Yani, of course, tina few academies. I think nĩto me 12. Nĩw'e na aweta, by the way, around nũndũ syonthe, aisya nĩ 60. 60 teams. According ĩyo. Kenda pe angĩ mongelekile. Mayĩsa ongeleka angĩ day two. Oh, kũu mambĩa nĩ mambĩa. Mambĩa nĩ mambĩa. Kũu ai, ndiasya kana Ũkambanĩ paumĩte team 12. Kabisa. Na ĩndĩ isu ingĩ syonthe yu nĩ sya outside. Across Kenya and I think pe nĩw'e aweta pe, no, te, pe ĩmwe yumĩte Uganda. Oh, yes. So, no tũkwate ũneeni wake. Ũneeni wake ta mũmwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ, of course, kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũkĩlya syana nini at least kau kena myaka 9, kena myaka 11, 13, 14, 15, wĩsa kwĩtha at least ĩkavika myaka 19. Kabisa. Nĩ kamũndũ kesi ũkona mũndũ kyenga mũno ta Amadi Diallo. He? Wa ũkĩte nesa. Aminia na Amadi Diallo. Kana Jeremy Doku. Towona majenga asu menthaa me matũndũ. Chenga ituona kamwana kamwe. Keva. Brazilian finest. Songa we. William Estevao. Ethikĩĩsye. Okay, kĩla mũndũ ethikĩĩsye. No, twekane na isu. Twambo, tũkwate ũneeni. To, kwa mbega, so, ekana kwa ũneeni, producer tũnenge ũneeni wa mathaũ ma Machakos Elite East Africa Tournament, tamba Kennedy Muriithi. Yo, mathaũ wa ende. Promoter wa sports. For today tuna promote football yenye tumekuwa tukirun throughout the year. Hii tournament inaitwa Machakos Elite East African Tournament. Ni tona ya youth from under 9 up to under 19. Basically tu ni kujaribu ku create opportunities and platform the youth competitive football initiatives. Leo ni siku ya kwanza. Hizi teams tutacheza hapa, tutacheza for 3 days. So kuna leo on a Friday, kuna kesho saa 2, na kuna Sunday's final. Kama vile tu nimesema, ni platform tu ya kucreate ma vijana wadogo under 9 years, under 12 years, under 13, under 15, wakuwe na competitive platform za kucheza game. Leo team zenye zimekuwa ni 60. Our target ilikuwa 50, but kuna team tu zilienda zikajiongezea asubuhi asubuhi, so we have 60 teams participating. Actually, hata funny thing, timu mingi si za Machakos, timu mingi zimetoka Nairobi, Coast, Kisumu and Nakuru. Machakos, only 12 teams from Machakos zimeparticipate. Actually, for today hatujakuwa na challenges zozote, imekuwa tu a success. Tournament kaa hii ni very important kwa watoi juu hapa ndio wanajiexpress, hapa ndio kila mtu anacheza game yake bila kusumbuliwa na mtu. Hakuna rules mingi sana, na ni vizuri wazazi na sports promoters and everybody waendelee kupromote hizi games za watoto juu this is the future, 'cause tunasemaga hauwezi funza mtu ako 19 years old control, lakini huyo mtoto wa 10 years unaweza mfunza control and how to pass a ball. Kĩndũ kĩla nasisya na ngwona nĩ macoach twĩna a long way to go nũndũ wa age cheating, nĩyo problem ĩla nene kwa macoach, kwa nũndũ twasisya tunya under 19 tũke under 17 kũthea, it's a development age, vala tũsiasya results mũno ta in development, but wĩsiswa na under 9, mũndũ enda cheat kenda embwe na akwate win, na ti kĩndũ kĩseo kwa kana kanini kambĩĩo manya kwĩ ũvũngũ wa ĩlolika kenda kathaũke. Alright, kabisa. Kwa ĩndĩ, isu nĩ mathaũ ma tournament ya Machakos Elite East Africa Tournament. Yani, wewe vandũ ve na elite. Nĩ vandũ ĩndĩ veokonya mũika mũnini. Wĩna ũkũ mũnini, for example, nũndũ mathaũ aa nakwĩa nĩ ma kuma under 9 mbika under 19. Kabisa. Nĩ mathaũ ala ĩndĩ ala mende ngalĩkonĩ sya Machakos School. O vaa kĩwanzanĩ kya sukulu wa secondary wa Machakos. Na nĩ kana wĩsĩ nesa nĩ kana mathaũ ano methĩla mũthenya wa kesho. Kabisa. Na kwoou nĩtũkwĩtha tũendeea na kũkũelesya nĩ kyaũ kĩendee nũndũ mathela ũnĩ, of course, Monday lazima tũkũelesya ĩ. Ala masindie nao. Ala masindie, syĩndũ sya mũthemba ithiatos. Kwoou ĩndĩ, tume Masakũ yu, na twĩthi ngalĩkonĩ sya Makueni. Ti Makueni. Ti Makueni. Ti Makueni. Ayo wajana producer. Oh, sanda. Nĩ mwana, nĩ mwana wethaa ĩ. Na ala andũ methaa ĩ, mena ushauri mwingĩ. Ĩkũu na ndũkasyokelele ĩngĩ. Aya, before ndisembe, kana mosomele tatu. Mwana wĩtawa Safari Mike, ndo jina langu. Hai, hey. Wana wanzenya. Ũsu nĩ nũ? No. Kana anathoma ndio tabia no. Sasa nimewagotea. Pamoja hadi mwisho. Right. Haya, mũndũ kwĩtwa Neighboy Thunder. Mwana enda kwenda kwĩta ĩsyĩtwa ya timu witũ wa Kenya wĩtawa Nairobi City Thunder. Kwani mwana wako mũthara. Asya, show iko lit sana. Na ĩndĩ Johnson Mutiso, shotgun. Mwana ndana ebuti ĩkuvĩ. Asya, hapo. Mite mwana Liverpool. Ile kata chao. Ono anzenya. Aetawa ĩ. Vaĩ mũndũ kwasya ĩ. Kwĩsĩla 23915 yasya ĩ. Mwĩw'a ata mĩnaa yakwa? Twĩw'a nesa vyũ. Ni Stano Stanley, Governor of Vinya Cup, Kathiani versus Maweli. Wametokaje please? Niko Kathiani nikingoja masaa yake. Niende zoezi tukajipange kwa ajili ya fixture ya kesho friendly, Mbee FC wakicheza na timu ya Thino FC at Mbee Stadium. Ndĩla ndikukunĩkĩla tũtavye Kathiani Eagles mauma ata na timu ũũ wa Maweli. Before the show ilikuwa vandũ ngwĩtha ndizama, sangi wezona nĩ siti uma na nende na coordinator ma fixtures, ma results ũndũ maumĩte ngalĩko ĩsu ya kelĩ. Aya, sawa sawa. Kwoou ĩndĩ maũndũ mavya nĩ vya tesu. Tusema nthĩnĩ wa ngalĩko sya Makueni natambĩĩa naĩ ligi mashinani. Nũndũ vano ve mũnandie natia atũmĩte yĩtawa ata? Fixtures. Fixtures. Na nenda ũmyosa vau, nenda ũmyosa vau ĩ, nũndũ nĩkwĩie ĩ. Watũma nĩ itũ. Iko yasemba na yengi. Nĩmĩsisye vau natie ona mĩona vau nakwa nende. Vengi nĩ atie no naĩ. Ma Kathonzweni nĩmo ngwenda ũkunĩkĩla nthĩnĩ wa ligi mashinani kabisa. Wĩsĩthĩla nĩnakunĩkĩla ũndũ maũndũ mailye. Ehe. A kompyuta ĩno yakwa nĩona ĩtenda kũreflect mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Ĩĩ, na before wĩ vau nĩ kana ũnĩ mũndũ kwĩtawa Nicholas De Gea. Easya Changala FC ũnĩ. Maketha mĩthoka na timu ĩtawa Muka United. Mwendonĩ wa saa 10. Kwoou ĩndĩ Changala FC. Right. Makai ma Changala FC maketha mĩthoka na timu ĩtawa Muka United. Kwoou nĩ ngalĩkonĩ sya Muka Makueni. Kwoou ĩndĩ ndũkesosanĩw'a kunĩkũ. Nũndũ ĩndĩ nĩ ngalĩko isu sya Muka. Ende na kwosa ĩ. Namyona. Namyona yu, nĩnamyona yu, namyona yu. Pe mũna ngalĩkonĩ sya Kalawa Mwanda. Mathaũ ma ligi mashinani. Right. Erĩ kana ũnĩ. Ĩsu nĩ match week 6, kana kyumwa kya thanthatũ. Ĩthaũ ya kyumwa kya thanthatũ nĩ kana matukũ asu nĩ ma ũmũnthĩ navo. Matukũ 6 nĩ ma ũmũnthĩ. Lakini no tone wete nĩ gũthoka nũndũ, kwanza mambĩĩa saa 8. Aya, nĩ kana ĩndĩ ngalĩkonĩ sya Kathũlũmbĩ sub ward. Ĩsu nĩ lower division. Right. Ya Kathũlũmbĩ, Kathũlũmbĩ sub ward. Nĩ kana ĩndĩ nthĩnĩ wa zone kũndũ kwĩtawa Katangini playground. Nĩ kana timu wa Mwambani FC. Right. Methoka na timu wa Thwake. In fact, oyu game isu nĩendee. Nũndũ oyu twĩsa jana. Twĩsa, oyu tũkĩte nĩ saa 8:42. Thĩ kĩvĩndĩ nĩ kya mbee. Thĩ kĩvĩndĩ nĩ kya mbee. Nĩ kana ĩndĩ game ĩla thĩkwambĩa mwendonĩ wa saa 10. Right. Nĩ katĩ wa timu wa Kaseve. Na ĩthoka na timu wa Ndaũnĩ. Right. Kwoou Kaseve mesũvĩe, Kaseve nĩsĩ. Na timu ici vai nĩsĩ ĩthoka nĩ na Kaseve. Vau kaupepo nĩo, no tũtatia. Na ĩndĩ Ndaũnĩ. Nĩsĩ Ndaũnĩ nĩkwĩthwa na thĩa ya Ndaũ. Ndĩsĩ kana nĩwaliwa nĩ Ndaũ. Ĩĩ, yu nĩsĩ. Nĩ thĩa ya Ndaũ. Ĩĩ, yu yandĩkile. Ĩĩ, mwana vau wĩsa kwĩthĩa yu no. Nĩwe ngũsĩ. Nĩwe ngũsĩ. Aya, nthĩnĩ wa zone B, nthĩnĩ wa zone B, kĩwanza nĩ kya Mũkelenzũ playground, nĩ Right. Kana ĩndĩ nthĩnĩ wa zone B. Ĩthaũ, we, Mũtembũku FC. Mũtembũku FC, mentha maithoka na timu wĩtawa Kalĩma. Na nĩ mechi ĩla yendee kwa oyu, in fact, nthĩnĩ wa first half. Na ĩndĩ mechi ya mũthya mwendonĩ wa saa 10. Baraka FC mentha maithoka na timu wĩtawa Heroes FC. Right. Kwa hiyo asu nĩ mathaũ ma ligi mashinani. Kũu kũndũ kwĩtawa Kalawa. Kũu kũndũ kwĩtawa Kalawa ward, kũndũ kwĩtawa Kalawa ward. Na nĩ ngalĩkonĩ ya Ivĩsĩ. Kabisa. Mathaũ asu maendee oyu na vangĩ mekwambĩa mwendonĩ wa saa 10. Kũu ketha nĩwĩsĩ timu waku wĩ kĩwanzanĩ kana ũkilye kwambĩĩa. Nĩ mbora ũkasemba, yani ũkethĩa nĩwĩkata, nĩwaisya. Kabisa. Ndũkesa kwasya ĩ. Ĩndĩ kwani kũkitĩ no kwĩthwa mathaũ naku nĩwe ũtendaa. Nĩwe ũtendaa iwanzanĩ. Nĩwe ũtendaa iwanzanĩ. Kũu ĩndĩ maũndũ mavya nĩ seni vya tesu. Isu nĩ ngalĩkonĩ sya kũndũ kwĩtawa Kalawa ward. Nthĩnĩ wa ligi mashinani. Mashinani. Vave ma fixtures namona ĩ, ma ligi ĩkwĩtwa Ĩkalasa Super League. Ĩkalasa Super League. Eteve. Nthĩnĩ wa Ĩkalasa Super League nĩ kana kwĩ na mathaũ. Matukũ 6 ti ũmũnthĩ tu. So ũmũnthĩ kwĩthaũkwa mathaũ elĩ, kwambĩa yĩmwe yĩthaũkawa mwendonĩ wa saa 7 nĩkwatie yathela, na yĩngĩ yĩthaũkwa kuma mwendonĩ wa saa 9. Nĩ kana ĩthaũnĩ ya mbee Ĩkalasa FC mathaũka na timu ĩtawa Tũlĩla FC, na ĩndĩ ĩthaũnĩ ya kelĩ nĩ kana Ngũmbaũ FC methaũka na timu ĩtawa Young Shakers. We, ama shake ya me young. Sawa. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana Konza FC makathaũka na timu ĩtawa Mwangoni FC, na ĩndĩ Ĩtoonĩ FC mathaũka na timu ĩtawa Cheni FC. Aya, tũseme nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Mbooni sub county. Kũndũ kwĩtawa Kĩvungo Kĩtũndũ ward. Right. Nĩ nthĩnĩ wa ligi mashinani, edition ya 9, na nĩ kana kesho, matukũ 7 nĩ kana vandũ vetawa Kĩtũndũ Nzona. Right. Nĩ kana timu wa Ĩtulu, kana Ĩtũlu, Ĩtũlu FC maketha maithaũka na timu ĩtawa Kĩliũngi FC ngalĩkonĩ sya Kĩtũndũ Grounds saa 8. Na ĩndĩ Kĩtũndũ FC mathaũka na timu ĩtawa Kyandote. Kwanza nĩ kĩu kya Kĩtũndũ Grounds saa 10. Kana ĩndĩ tũthi ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩkonĩ sya, twĩ tenda ũsema nthĩnĩ wa zone ĩmwe fulani fulani yĩ vaa. Matukũ ana nĩndĩ, ai, kũ nĩ kwasa, kũ nĩ kwasa, kũ nĩ kwasa. Nzangili no nzangili. Aya, twĩ nthĩnĩ wa Ũtangwa zone. Right. Ũtangwa zone nĩ kana ũnĩ, matukũ 7 nĩ kana timu ĩtawa Kyanzũkĩ. Kyanzũkĩ FC maketha maithaũka na timu ĩtawa Mwanyanĩ, Mwathani FC, kwanza nĩ kya Ũtangwa Grounds, saa 8. Wenda mira Mwathani ũsu. Ĩĩ, Mwathani ũsu. Kana ĩndĩ Ũtangwa FC. Mathile kĩwĩya ũnĩ na timu ĩtwa Upendo. Aa mathaũkaa menanĩte. Upendo FC kwanza nĩ kĩu kya Ũtangwa Grounds saa 10. Right. Haya, tũsonge na mbee nthĩnĩ wa Kĩthungo Zone. Kĩthungo Zone kũndũ kwĩtawa Kĩthungo Mataa Sub Ward. Nĩ kana kesho. Kĩthungo FC maketha maithaũka na timu ĩtwa Kũsyongalĩ. Kwanza nĩ kya Kĩthungo Grounds, saa 8, na ĩndĩ Kathembonĩ. Kathembonĩ ti kala kavae Masakũ. Ve kũya kũndũ kwĩtawa Mboni Sub County. Ve kala Kathembonĩ. Right. Yes, Kathembonĩ maketha maithaũka na timu ĩtwa Kalianĩ. Na Kalianĩ ti ĩla yakwa kwitũ. Nĩsĩ ve timu ĩtwa Kalianĩ kwĩ kwitũ. Na wĩ nthĩnĩ wa ligi mashinani, by the way. No ngwate fixture ya muni. Na no ngwenda, no ũsyo ũkekala tu informĩte capital ĩvikĩte va. Aya, twĩ nthĩnĩ wa Ngai Zone. Ngai Zone nĩ kana ũnĩ ve mathaũ elĩ. Na ĩndĩ nĩ kana Mũnyuka. Maketha maithaũka na timu ĩtwa Ngai FC. Andũ metawa Ngai Grounds. Na ĩndĩ saa 10. Kavumbu FC maketha maithaũka na timu ĩtwa Mumane. Ngalĩkonĩ sya Ngai Grounds. Kwoou ĩndĩ, asu nĩmo mathaũ ma ligi mashinani kũũya kũndũ kwĩtawa ĩndĩ Mbooni Sub County. Lakini kana Mboo mantha ĩ, capital yakwa ĩvikĩte va nũndũ nĩ lazima. Kana Mboo mantha capital mavikĩte va. Kana mantha capital. Capital kya Busia. Nĩ lazima nĩmanye ĩndĩ fixture yao ya weekend. Nĩsĩ kana nĩ update yĩ nũndũ. Ndũisya ĩsu ĩ, eka nĩsye ĩlĩ atatũ, etawa Amos Mwendwa, nĩkwatya wĩ ũnasoma fixture ĩno ya Kalawa Ward. Ĩthaũ yĩĩ yĩvanĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩona ĩ anatũtũmĩa update ya yĩĩ yĩkathaũkĩwa Mĩangeni Playground. Mbavani maithaũka na timu wa Kalawa FC na timu wa Kaloi maithaũka na timu ĩtawa Matrix. Nĩ kana ĩthaũnĩ yĩngĩ nĩ kana nthĩnĩ wa Kathũlũmbĩ Sub Ward, kĩwanzanĩ kya Mũkelenzo Playground, Makutano makathaũka na timu ĩtawa Katangini FC, na ĩndĩ ĩthaũnĩ yĩngĩ nĩ kana Syongũngĩ. We, Syongũngĩ makathaũka na timu ĩtawa Katangini kwambĩa saa 9, ĩndĩ ĩthaũnĩ ya mũthya nĩ kana Mũsingini FC maithaũka na timu ĩtawa Kĩtoto. Ngalĩkonĩ sya Kĩtoto, Katangini Playground. Kwoou ĩsu nĩ update ĩngĩ. Ĩsu nĩ update ĩngĩ. Kwoou mũke yu twenda yu. Ĩtakwĩthĩa at least ketha mwena fixture. Kabisa. Eka na fixture aĩthĩkale simoni. Aiye, tũma vaa twĩsa kwĩthĩa nĩtwekata. Kenda at least nĩmwe, yani nĩtwakita timu syenyu na maũndũ mena maseo kabisa. Aya, yu nakwa nĩngũtwa ngalĩkonĩ sya. Ũtandwaire ngalĩko ĩsu ĩ. Aya, tũseme. Pe jamaa ũkwĩtwa Nicholas Degea, yasya weekend kwĩna ĩthaũ ya friendly. Ine nzomie. Oh, ĩ ya Mũkaa na nini? Aya. Ya Changala FC na Mũkaa United. Nĩ nzomie thi. Chwanch, chwanch, chwanch. Aya, sawa sawa. Kwoou ĩndĩ, mũthenyanĩ wa kesho. Right. Kũndũ kwĩtawa Masongaleni, kũu nĩ kũla numĩte. Na lazima tũkwĩthĩa at least, nũndũ na ketha masya mwathani ndenguma ko. Nĩ lazima twĩse kwĩthĩa nĩtwekata. Kĩsio kĩu nĩkyokela vyũ. Kwoou nĩ kana nthĩnĩ wa raundi ya 8, tinya na asina kune Biblia na. Na nĩ sawa. Nĩ maandĩko. A prophet has no nyo. Has no. Si. Has no what? Aya, Tobi akwaliũlĩle. Eh? Ya Tobi director Tobi akwaliũlĩle. Ai Tobi? Aiye. Wĩsure director Tobi no ethe si Aiye, ndezi maandĩko we. Teko mũsumbwa. Yu nakwĩa mathaũ aa ma ligi mashinani kũũ kũndũ kwĩtawa Masongaleni. Nĩ kana mathaũ aa malika nthĩnĩ wa raundi ya 8 na makakinywa kesho kwambĩa saa 4. Right. Nthĩnĩ wa Pool A kĩwanzanĩ kya Kalimakoi Primary. Paa venda, paa nakwĩa is the best stadium in Masongaleni. Nĩ kana ĩndĩ pakathaũka timu Rangers makathaũka, I think, na Capital. Na ĩndĩ one day mathaũke na Athi Salama, nĩ kana ĩndĩ masyoke andĩ ĩngĩ bado. Nũkwona isu nĩ nthĩnĩ wa Pool A. Nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Ũlĩlĩnzĩ Primary. Nĩ kana ĩndĩ pena timu wa Kaliani, pena Kyambusia, ĩla yaku, wi Kyambusia ũne me away. Ũne lazima twĩke nesa. Ũne lazima tũtandĩke. Na ĩndĩ pena Sokomoto, na pena Kamũlamba. Nthĩnĩ, kũu nakwĩa yu, kwenda kũvya au, nĩ kana ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool A, ngemu ya mbee, Rangers makathaũka na One Day, na ĩndĩ ngemu ya kelĩ, Capital mathaũke na Athi Salama. Kana nthĩnĩ wa Pool B, kwanza nĩ kya Ũlĩlĩnzĩ, Sokomoto makathaũka na Kaliani, na ĩndĩ Kyambusia aitolongana na timu ĩtawa Kamũlamba. Asya Kyambusia aketha ikũna Kyamũlamba. Aiye, isu nĩ automatic. Eh? Ai, Kyambusia. We remove sparks. Ve mũndũ ũkwasya ĩĩ. Niko hapa Kitui, Kisasi. Nikiendelea kuwa watch na kuna tournament nimesikia mkisema Machakos. Mimi naitwa David Wambua, niko na talent ya ball. Huyo coaches anaweza kunichukua ama. Ketha wĩ ngalĩkonĩ sya Kitui, ĩyo ve timu ĩ, ve academy ĩ ngalĩkonĩ ya Kitui, nĩendie na watch game yoo maithoko nthĩnĩ wa tournament ĩsu. Yĩsyĩtwa nĩ yĩkũmbũla. Ketha ti Trinity. Oh, tila, Ti Trinity. Trinity nĩ ya vaya Kathome. Oh, ĩĩ. Kana nesu. Ve timu ĩngĩ, ĩsyĩtwa nĩyo yĩkũmbũla yĩ ngalĩkonĩ sya Kitui. Vile vile, Kitui kwĩna academies. Coaches ũsu nĩ wĩambĩa ena under 17, under 15. So yu ketha wĩ in that category, no nĩngwĩsya, nĩngwĩtha ndikunĩkĩla academy ĩsu, then I refer you. No nĩ DM nthĩnĩ wa Facebook account yakwa ya Simco 7. No nĩ moka namba zinene kwanza ya Ndazavia. Nĩko nĩ wanzinya. Zile ndakũweta isyĩtwa lakini ethĩa tita mevĩte kĩkĩmanyĩthya. Ethĩa kĩmanyĩthya kyu ti kĩvĩ. Ĩĩ, nenda kũweta sukulu isu na wina ethĩa ĩ. Tita mevĩte kĩmanyĩthya. Aya, ũyũ asya ĩ, ni Anto, kesho tunaenda kufanya finals na timu inaitwa Kalingile. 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 Na Chonyo FC. Chonyo. Chonyo FC. Kuni wone? Ndanandavya nĩ va. Nĩ va, nĩ va, vau, I think nĩ ta Mbone, nĩ ta Mbone sub county. Mbone. Kalingile FC. Na Chonyo. Kala kwĩ ala tũtimu twĩ thana masyĩtwa maseo. Eka na atw'e nĩ zwe ndoto weta. Yes, kwa ĩndĩ, isu nĩ maũndũ ma ligi mashinani. Kabisa. Na nĩ kwakya ĩndĩ, paumĩla any updates, wakya fixture yaku, vaa nĩ kwĩia nĩ lazima tũmĩwete. Nũndũ nakwĩia ĩndĩ, ithyĩ twĩnthwa, na ubaguzi. Twĩnthwa na ubaguzi. Onetha nĩ update, onetha nĩ friendly yĩva, onetha nĩ timu ya village A kũthoka na village B. Copy vau nthĩnĩ wa group ĩsu yenyu wa WhatsApp, lika nthĩnĩ wa Facebook, comment section, enda ũpaste vau nĩtĩtha tĩmyonaa na tĩĩka ata, twĩsaithĩla ĩtakwetea. Tũnaisye tĩsambĩĩa ũpromote Messi, Ronaldo, tũkũtavya ũndũ mekangie. Tenda tambĩe vaa kwitũ ground. Tũtavye Chonyo FC. Meki ata? Meki ata? Kalingile meki ata? Kaelingilile round syana. Na ĩndĩ, before tũsembe ku, ve fixture yĩ tũnatia vaa Masakũ. Matũngũlũ sub county. Matũngũlũ sub county league. Alright. Nona ĩndĩ nĩ match week 2. Na makathaũka mũthenyanĩ wa kesho. Nona Gregory Muthama, Sunny Boy. By the way, nĩwatũma fixture ĩsu na lazima tũmĩsome. Nĩ kana ĩndĩ, timu wa Wolves FC makathaũka na timu ĩtwa Matu Rangers, ngalĩkonĩ sya Cheleni. Cheleni. Cheleni, mwendonĩ wa saa 4. Kũu nĩ ũni, makai ma Matũngũlũ yu ĩkalĩ mwĩ standby. Na kũu nĩ kwenyu. Nĩlikana Wolves ĩsu nĩyo nakũniwe nĩ Katwanywa nthĩnĩ wa finals ya Governor's Cup. Kwoou ĩndĩ, nao ya makai ma Wolves makathoka na timu ĩtwa Matu Rangers, ngalĩkonĩ sya Cheleni, saa 4. Right. Na ĩndĩ, Kimanza FC maketha maithoka na timu ĩtawa Atletico Homeboys FC, I think. Kĩndũ kĩvya ata kyu. Nũndũ no ngalĩkonĩ isu sya Cheleni, saa 6. Na ĩndĩ, Milan FC makathoka na timu ĩtawa Kathama United. Ngalĩkonĩ o isu sya Cheleni saa 8. Na ĩndĩ Club Dortmund. Right. Maketha maithoka na timu ĩtawa Kalandini FC, ngalĩkonĩ o isu sya Kalandini saa 4. Aya, Sengani FC. Sengani FC maketha maithoka na timu ĩtawa Sharks United. Ngalĩkonĩ isu sya Kalandini mwendonĩ wa saa 6. Na ĩndĩ mechi ya mũthya nĩ kana Kandafu Youth maketha maithoka na timu ĩtawa Kinyui FC. Ngalĩkonĩ isu ĩndĩ sya Kandafu saa 8 sya mũthenya. Kwoou, isu nĩyo fixture ya ũnĩ nthĩnĩ wa Matũngũlũ Sub County League. Nĩ nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya kelĩ, na maũndũ mavyanĩsye nĩ vyatesi. Kuma kama Matũngũlũ nĩ kwate yu mwĩ sorted mwĩna form ya weekend. Aya. Ve coaches. Ũnĩ coaches wa timu wa Mũtitũnĩ Sportive. Ngũie very soon. Ngũsyoka kupiga mwingi. Etawa ĩ. Ndiye, aja enda kwanza on loan. Nendosyoka kichezo. Ũndimwila mwĩ nthĩnĩ wa Machakos County League. Those steps are mine and I'm coming when I'm very bad. Etawa ĩ Mathias Kavuti. Asya following from Frere Town Center, Mũtitũnĩ. Kazi safi Simco 7 na Mwenecho. Asante. Jamaa wĩtawa MC Fame asya ĩ. Ndivo FC. Ndivo? Ndivo. Nĩ Ndivo ĩsu. Ndũkase Ndivo va. Kona wanzenya. Ndivo FC. Ndivo ĩla yu nĩsĩ. Ya ngalĩko sya Nthungoni. Ĩsu yo Ndivo ĩla nĩsĩ. No. So, ĩsu ya va? Asya nĩ ya Kathimani ground. Maketha maithokiwa. Kana nwetha noyo, nĩsĩ ve vandũ vu ndivo vethaa kĩwanza kĩthaa vandũ silanga. MC Fame kwandavya kana timu nĩ wosu. Ndivo FC mengetha maithoka na timu ĩtawa Kalusini FC. Ngalĩkonĩ sya Kathimani Ground. Na nĩona mena hashtag yandĩkĩtwe ĩ. Kalusini, hii ni yetu. Yaani vu Kalusini. Vau. Iketha ve vaseo. Kĩchezo ketha ĩkĩthokile. Aya, sawa sawa. Kwa hiyo ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya Makueni na Masaku. Yu nĩ ngalĩkonĩ sya Kitui. Tiw'o? Mbio mbio. Twĩ Kitui, tambia na mathaũ ma Governors Cup, tiw'o? Ĩĩ. Nũndũ nona mathaũ asu ma Governors Cup. Ĩka kana ĩndĩ mathaũ ma Governors Cup na natiie Osea Kĩmanzi. Mwana kwitũ wa maũvoo ngalĩkonĩ isu sya kelĩ. Natiie atũsambĩa, ndeno manthĩthya ũndũ maũndũ mavia. Nũndũ natiie atinenga update before nĩkũnengelelya ĩla nĩ nayo. Yes, nĩmanambĩĩie ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, ĩla metana Mwingĩ, na nenda kũnenga o mosũngĩo ma first day. Kana ĩndĩ kwĩtha at least yu ndiũnenga ka fixtures ka weekend one. At least wĩna clue, nĩ mathaũ ala manambĩĩie nthĩnĩ wa ĩla metana ya Mwingĩ, nthĩnĩ wa katĩkatĩ wa kyumwa. Na nĩ kana ngalĩkonĩ sya Gatorone, kũndũ kũu yani kwĩtha kũvya ata ĩ? Nĩsĩ nĩ yĩtawa ata mũvakanĩ. Yes, kũu ĩndĩ nĩ kana Rhinos, naona manasindie ĩthaũ ya mbee, masinda ya kelĩ vile vile. Nũndũ manathaũkaa na timu ĩtawa Riverside na ũngĩ wĩtawa Megaton. Ngalĩkonĩ sya Ngomeni Ward, naona Kimela FC manathaũkaa na Katoo masinda 3-1. Vile vile Katoo masinda Nzaini 3-2. Nzaini masindwa nĩ Kimela 3-1 nthĩnĩ wa Tharaka Ward. Na ĩndĩ kũya kũu, isu nĩ nthĩ wa masũngĩo ma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. Yu nĩenda kũnengeleelya ĩ, ka fixture ka ũnĩ, katĩ wa o imwe sya timu ila ĩndĩ siminĩte no confirm. Nĩwĩsĩ, na nĩvo tasya, timu sya mũvĩla wa lazima isoke, at least make sure nĩmwekata, nĩmwambĩĩa a fan page. Kabisa. Nthĩnĩ wa Facebook. Ũkethĩa at least ketha mwĩna fixture, nĩmwaposti vau, nĩtũtikakwate thĩna mwingĩ wa kũmantha mafixture menyu. Ĩĩ, kabisa, ũsĩthĩla ĩ, ona itũ no mwatũraisishia wĩa. Na ĩngĩ ũkesĩthĩla ĩ. You make the work easier. Kathitũnĩ FC, mwĩkĩte fixtures yenyu o Facebook fan page yenyu. Ĩno nĩ ĩmwe, nĩ kũlika ũvuvu ngoso fixture ngaũtangasĩa. Ndiemwa. Nũkwona? So clubs, make sure nĩ mwetha na fan page. Kũ create fan page nĩ kĩndũ kĩ laisi. Kĩndũ kĩ laisi. Wĩ create na mashabiki ala mokaa vu kĩwanzanĩ. Asu nĩmo mashabiki menyu ma mbee. Mwĩmea mamũfollow, kabisa. Ĩthĩla at least mwa post kĩndũ. Muna engage, na ve syĩndũ syĩtawa banda. Mũikati ndo mũpostĩte fixture. Kũmĩta lũka ya mũtani ya ngongea. Kongea timu ĩla ĩngĩ, nĩkongee nayo ĩ reply. But timu wakongewa ndũkachose ta kĩndũ personal. Ĩno yĩtawa no maũndũ ma kũchangamsha page ndĩkekale yĩ dormant. Yes. So, amwĩa timu wa fulani fulani mũkĩte na ndo tũmũtandĩke. Enda naku wose. Kawa online, ũkitĩa va? Online. Online. Ndũkesa ũkomana na mũndũ ĩ, o we wethaa e admin. Nĩwe admin wa mũtitũnĩ, ũkavaa. Ũkavaa. Nĩwona kĩtoo kĩla tũkundĩte ona kya kĩtengela kĩivika. Ndaisi mũkona munga na tũkatĩ, kwani sikita zimetewa. Yes, kũu, sasa nĩ kĩndũ kĩnthaa kĩ maana sana. Ilavu sya mũvĩla wa maũ sya ila vetaja Ũkamba. I think nĩtũlania kĩndũ very simple na kĩndũ very unique. Nthĩnĩ wa timu nĩ sya ila vetane ya Ũlaya. Kabisa. Kwĩthĩa kĩla kĩlavu kya mũvĩla wa maũ kũye Ũlaya, for example, ta syonthe si nthĩnĩ wa league, wa si nthĩnĩ wa championships. Syonthe si na Facebook, na wĩthĩa sina ma millions of followers. Ũkona? So, nĩ kĩndũ iye, ta kama twaile kũkĩ embrace tũkamanya ĩ, nĩ ĩvinda yitũ tũsovye ma social media handles, wĩse kwĩthĩa at least Facebook, oh, TikTok, TikTok, nzeo. Mwi, mwi. Mwana no train, ono mwabinga mbao ukosa o ta group admin akasema bote. Kena vile ni makomanda one. Akakuna visa. Takola kono. Noni? Ona no mwika o tu sounds o tu trending. O ukethithila ni mwa, yani timu wenyu ni wamanyika. After all, twenda timu wenyu umanyike. Nukona? So, twende na wakati wanangu. Aya, kesho nĩ kana ĩndĩ, ngalĩkonĩ sya Ndatani Primary. Nĩ kana ĩndĩ Ndatani FC makana mathoka na timu ĩtawa Vote FC. Congo FC mathoka na timu ĩtawa Vote FC, na ĩndĩ Ndatani meithoka na timu ĩtawa Congo FC. Ici nĩ ngalĩkonĩ isu sya Ndatani Primary. Aya, ngalĩkonĩ sya KMTC Stadium. Nĩ kana ĩndĩ Ngomano makambĩthũka na timu ĩtawa Mutomo Mission. Right. Ĩla ngalĩkonĩ sya Mutomo. Na ĩndĩ Ngomano FC mathaũka na timu ĩtawa Makongoni. Makongoni FC. Na ĩndĩ Makongoni FC masyokeane na timu wĩtawa Mutomo Mission. Kwoou isu nĩ ngalĩkonĩ sya mathaũnĩ ma Governors Cup, Kitui Governors Cup. Weekend isu nĩ fixture ya ũnĩ. Kabisa. Aya, twĩ kaunti-inĩ sya Kitui vile vile kwĩna mathaũ ma FKF Kitui County League. Na nthĩnĩ wa AFK Kitui County League, kwĩna mathaũ meana wa ma Zone A na Zone B. Zone A. Kĩla zone yĩna mathaũ elĩ. Na nĩ kana nthĩnĩ wa Zone A. Right. Nĩ kana nthĩnĩ wa Zone A, timu ũla ũkathaũka nĩ timu wĩtawa AIC Kĩĩnĩ. Makathaũka na timu wĩtawa Kangole United kĩwanzanĩ kya Kĩĩnĩ Playground mwendonĩ wa saa 9. Na mechi ya mũthya nthĩnĩ wa Zone A, syo mbandũ, makathaũka na timu wĩtawa Kyũlũnĩ FC ngalĩkonĩ sya Mutito Playground saa 9. Kabisa. Isu nĩ mathaũ ma raundi ya 9 vile vile. Ĩndĩ nthĩnĩ wa Zone C, nĩ kana ĩndĩ, Nĩ wa nzenya. Kwani kona kopi savalini na kwani wa, kwani nasenga. Sawa sawa. Isu nthĩnĩ wa Kitui County League. Mathaũ ala metha mayĩendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mũthenyanĩ, kana metha mayĩendeea tomorrow. Nthĩnĩ wa Zone A, nthĩnĩ wa Zone A nĩ kana Kips College FC makenda maithoka na timu wĩtawa Samco FC. Ngalĩkonĩ sya Yũmbĩsya Secondary. Nĩ kana ĩndĩ Mutomo Young Stars FC makenda maithoka na timu wĩtawa Saint John Paul II. Right. Kĩwanzanĩ kya Estadio di Mutomo. Na ĩndĩ Mũlango AFC makenda maithimana vinya na timu wĩtawa Mũlango Homeboys FC. So kenda thĩ Mũlango Derby. Ngalĩkonĩ sya Yakalia Playground saa 9. Kwoou ĩndĩ, asu nĩ mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa makauntinĩ ya Kitui ya FKF Kitui County League nthĩnĩ wa Zone A na Zone C. Kwoou Kitui kũvya nzene vya tesu. Right. Yes, kwoou nĩ kwatya kenda wĩ ngalĩkonĩ sya Kitui na wĩna fixture ya ũkwenda tũmĩsome. No wĩsĩ vala welesela nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV, pau twĩ live. Nthĩnĩ wa comment section, we kyavu nĩ twĩtha tũimĩsoma. Na ĩndĩ vile vile nthĩnĩ wa nambanĩ ya SMS 23915. Kabisa. Wecha SMS yaku ũwete fixture yaku. Na ĩndĩ twĩtha tũimĩshughulikĩla na maũndũ metha me maseo kabisa. Nĩtume Ũkamba yu. Twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Division 1 tuo. Kabisa. Twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Division 1. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Division 1 nĩ mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Wĩsĩthĩla namo vile vile nĩ ta kũnenga ma updates na vile vile vya ala angĩ mavanĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lakini ala ma ũmũnthĩ, ĩthaũ yĩla yĩ ya mbee nĩ Dimba Patriots methaũkaa na timu ĩtawa Kapa ngalĩkonĩ sya Ololoitikish. Oloitoktok. Kũya Kajiado. Kũkwĩtwa Ololoitikish. Is it all the nickname? Wa nzenya. Nĩ ngalĩkonĩ sya Kajiado. Kana ka short form. Ai, ĩko short form. Ĩsyĩtwa yĩna ndeto mbee wa 10. Oloisudoni. Aya, Gituru methaũka na imwana sya Strathmore, ngalĩkonĩ sya Gituru Community Grounds, kwambĩa saa 9 ĩthaũ yu yambĩa oyu. Imwana sya Green Berets mathaũke na imwana sya Kibra United, ngalĩkonĩ sya Kiambu Road. Yes. Na ĩndĩ imwana sya Bumbani Stars methaũka na imwana sya Congo Boys, ngalĩkonĩ sya Nyumba Sita Grounds. Nyumba Sita. Aya, nĩ kana kesho, matukũ 7. Nĩ kana ĩndĩ timu wĩtawa Taita Estate maketha vitha na timu wĩtawa SS Asada. Right. Ngalĩkonĩ sya Alexandria Sports Complex. Vandũ vetawa Athi River. Athi River. Ĩndĩ nĩ kana ĩndĩ Simba Apparel maketha vitha na timu wĩtawa Kahawa United ngalĩkonĩ sya Changamwe kũya Mombasa. Na ĩndĩ Al Azizia maketha vitha na timu wĩtawa Royal Fresh ngalĩkonĩ sya Kinoru Stadium kũya Meru. Na ĩndĩ mechi ya mũthya nĩ kana Zetech Titans maketha vitha na timu wĩtawa Spitfire ngalĩkonĩ sya Mang'u Campus paa Thika. Kũu isu nĩ mathaũ ma nthĩnĩ wa ligi ya Division 1 nthĩnĩ wa Zone A. Nthĩnĩ wa National Super League, mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa onthe methaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ kana nĩwĩsĩ manathaũkĩtwe midweek, nĩkyo ũkũna maslotĩtwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Tikunĩkĩla ma fixtures ma ũnĩ nĩ kana Kabati Youth. Nthĩnĩ wa round 12. Nthĩnĩ wa round 12. Kyumwa kya 12. Nĩ kana Kabati Youth methaũka na imwana sya Kisumu All Stars ngalĩkonĩ sya Thika Stadium. Imwana sya Naivas makathaũka na imwana sya Nzoia Sugar ngalĩkonĩ sya, we, sawa, KHBT Grounds ngalĩkonĩ sya Ngong. Imwana sya Fortune Sacco methaũka na imwana syĩtawa Soy United ngalĩkonĩ sya Kianyaga Stadium, kana Kirinyaga Stadium. Imwana sya Kibera Black Stars mathaũka na imwana sya Mwatate ngalĩkonĩ sya Games Cambridge We, kwĩ ngalĩkonĩ sya Karen. Imwana sya Mofa makathaũka na imwana syĩtawa Migori Youth ngalĩkonĩ sya Moi Stadium. Imwana sya Luanda Villa mathaũke na imwana sya Gucha ngalĩkonĩ sya Mumboa Grounds. Imwana sya Mombasa United makathaũka na imwana sya Talanta FC ngalĩkonĩ sya KPA. Isu nĩ KPA Sports Club ngalĩkonĩ sya Mombasa. Imwana sya Vihiga United mathaũke na imwana sya Darajani Gogo. Equity mathaũke na imwana sya 3K FC, na ĩndĩ MCF maithaũka na imwana sya Nairobi City Stars. Yes, kwoou ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma ligi ya ngasi ya nthĩ kana NSL, National Super League. Mathaũ ma raundi ya 12, ala makathaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kabisa. Kana kesho. Aya, twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ. Right. Vaa nthĩ ya Kenya, nthĩnĩ wa liginĩ ya KPL. Mathaũ ma raundi 12, mathaũ ma raundi ya 12 vilevile. Kana kwĩyo mathaũkiwe mechi ĩmwe katĩ wa Tusker FC na Ulinzi Stars, vala ĩndĩ Tusker matalĩkie Ulinzi Stars mbao 1 kwa vathei. 1-0, yeah. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ kana mathaũ elĩ nĩmathaũkwa, vala ĩndĩ Shabana Torebobe, mwendonĩ wa saa 9, mechi isu in fact nĩyambĩĩa tuo. Methaũka na timu wĩtawa Bidco United. Na ĩndĩ yambĩĩe saa 8 tuo? Saa 8. Yambĩĩe saa 8 nĩ kana ĩndĩ. Na ĩndĩ mechi ĩla yĩkwambĩĩa saa 10 nĩ kana Kenya Police mentha maithaũka na timu ĩtawa Kariobangi Sharks. Kwanza nĩ kya Kasarani Annex. Na ĩndĩ nĩ kana ũnĩ, nĩ kana mathaũ atatũ makathaũkwa. Vala ĩndĩ nĩ kana KCB. Right. KCB maketha maithaũka na timu ĩtawa Sofapaka kana Batoto ba Mungu, ngalĩkonĩ sya Kasarani Annex. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ isu sya kelĩ, nthaũ yĩ katĩ wa KCB na Sofapaka, makathaũka kwanza nĩ kya Kasarani Stadium. Ti Kasarani Annex. Makathaũka mwendonĩ wa saa 9. APS Bomet maketha maithaũka na timu wĩtawa Bandari, ngalĩkonĩ sya Green Stadium kũya Kericho. Na ĩndĩ Gor Mahia, mechi nene, Mashemeji Derby. Gor Mahia amũthokye Mwana FC Leopards, ngalĩkonĩ sya Nyayo Stadium. Na sawa. Sio aroweta ndisi andũ. Nĩ kana update before tũlike vu Mashemeji Derby. Nĩ kana ĩthaũ yĩla yĩ half time o yuyu. Nĩ kana Shabana maendee na ũthaũka na timu wa Bidco yĩ half time na nĩ 0-0. Aya, yue. Nadia naona ngalĩkonĩ sya Facebook. Tawĩsĩ mafans ma Kenya twĩthwa, yani ithyĩ tũjalea sana mũno maũndũ ma iwanza, maũndũ ma KPL. Yue. Nyayo Stadium. Paende training ya asikali. Nadia naona. Sema kimeumana. Na yue. Na yu makai mambĩĩsye kũlya. Kĩla kĩndũ nĩkyasokethya ĩngĩ. Twasya twikwenda ma occasions iwanzanĩ sitũ sya mũvĩla. Mũno si last time twonie vambĩtwe crusade tena thaĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium. Sure. Last year. Na yu vetwĩka na yu, o yu asikalĩ ala mene na training vau nĩmekwananga kĩwanza. Ahead of Mashemeji Derby, nĩsĩ? Na Mashemeji Derby yĩ ũnĩ. Yĩ ũnĩ. Ve tetesi nona ndĩkũlya mayĩsĩ kana asikalĩ asu metha nĩmevetete kũvikĩa ũnĩ. So anyway, it's something subject to discussion, na nĩtwĩtha tũyetela twone kana Mashemeji ĩkathaũkĩka kana ndĩkathaũkĩka. But before that, we, ya plan yo kũthaũkwa nthĩnĩ wa kyumwa kĩthelu. Na ĩ plan yo kũthaũkwa kyumwa kĩthelu yoka ya kwĩw'a nũndũ kĩwanza kya Nyayo kwaĩ na event ĩno ya kũtanĩa mũthenya wa mũthelo nthĩ yonthe, National World AIDS Day. Day. Aha, last Saturday. Last Saturday. Na yathamwa. Team already no nĩ si prepared. Ĩĩ yĩtha yĩ the 98th Mashemeji Derby katĩ wa Gor Mahia na FC Leopards, na kocha wa imwana sya FC Leopards, mũndũ wĩ Fred Ambani, nũĩthiwe aineena, aelesya ũndũ meyũmbanĩsye ĩthaũ yĩĩ. Aiweta kana nene wenda weta mũno, aiweta players, yetha yu ve ĩthaũ maĩlĩte kwĩtha mayĩ motivate kũthaũka nĩ Mashemeji Derby. Vile vile, captain wa FC Victor Omune nũwetie kana every player wa nthĩ ya Kenya yĩthaa yĩ dream yake kũthaũka nthĩnĩ wa Mashemeji Derby. So, no, ndĩsĩ kana no tũkwate ũneeni wake. Before tũkwate, nĩ kana Gor Mahia nĩmakonfirmĩie athaũki elĩ. Ala ĩndĩ nĩ Lawrence Juma na Bryson Wangai. Masya kana ĩndĩ maikwenda me nthĩnĩ wa available nthĩnĩ wa Mashemeji Derby. Yes, kũu nĩ statement ya kĩlavu, nũveva kana ĩndĩ winga Bryson Wangai ende na kũrecover. Nake vile vile mũna wĩtawa Lawrence Juma, nake ende kwĩkala nthĩnĩ wa rehabilitation. Kũu mandũ maende na kwĩkala kũu. No tũkwate ũneeni wa kocha wa FC Leopards, Fred Ambani. Yes. Then nĩtitha tĩsyokethya. Yes. Twende kazi, producer. Maybe naweza sema ni self motivation, kwa sababu unajua mchezaji lazima ajimotivate first. Coach pia una motivate pia mchezaji pia ajimotivate wenyewe, kwa sababu unajua it's all about mchezaji. Hata ukimotivate na nini na yeye mwenyewe hayuko, itakuwa ni kazi bure. So watu wengi husema motivation ni incentives, lakini unajua mimi husema ni kuna zingine zinakuwa si lazima kuwa ni incentives, zinaweza kuwa ni wewe mwenyewe unajimotivate na unajua hii ni game kubwa, naweza gain nini kutoka kwa hii game. Sasa ukienda na hiyo mentality kwa game, inakuwa ushajimotivate na unajua nini unataka kutafuta. Kwa sababu unajua big games watu hukuja, ma scout hukuja, hiyo ndio time ya kujiuza. So kama huwezi kuwa na hiyo mentality ya kujiuza, then uko in the wrong business. Timu iko sawa, kila mtu ako psyched up for the derby. Ni game kubwa, you need motivation. Game yenyewe ni motivation, so kila mtu ako ready for the game, na si pia tuna believe ni time turudi back to winning ways. So na hakuna game poa kurudi back to winning ways than a derby, so tuko ready. Motivation ni derby. Yes, kwoou ĩndĩ ũsu nĩ ũneeni wake kocha mũnene wa timu wa FC Leopards mwĩte Fred Ambani. Na this is your prediction nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya ũnĩ Mashemeji Derby. Wĩsĩ nesa kana Mashemeji Derby nĩ one of the clashes nthĩnĩ wa Kenya syĩnthaa thĩna attention nene kabisa na vile vile nthĩnĩ wa East Africa. No nasi kĩndũ kya mbee nĩ kana yĩtha yĩna vinya na any Mashemeji Derby, it's never predictable. And we so predict nĩ kyaũ kĩkumĩla nthĩnĩ wa ĩthaũ. You so expect a very hard game, bearing in mind teams syonthe syĩna quality players. Gor Mahia on one hand, I think me more, yani me more, mailye ta more favorites nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ compared to FC Leopards. So game ĩno nĩngũnenga imwana sya FC, kana Gor Mahia makatandĩka imwana sya FC Leopards 2-1. Haya, sawa sawa. Haya, prediction yako. Baa nina taarifa. Taarifa leta. Taarifa kuma ngalĩko sya Tala. Nthĩnĩ wa mathaũ ma Governors Cup, ĩthaũ yĩla yĩendee oyu ngalĩkonĩ ya aũme. Mavoko Youth methaũka na timu wa Kĩtonyinĩ nthĩnĩ wa quarters. Ĩĩ nĩ quarter final, katĩ wa quarter final ĩmwe. Na nĩ kana oyu ĩthaũ yu nthĩnĩ wa full time yathela 0-0, na oyu nĩ penalties syene. So nĩtha ndiku update, nakwĩa nĩna jamaa wakwa coach wa Kavwia Starlets, ngalĩkonĩ ĩsu etawa Katoni. Aendee na ũni update ũndũ maũndũ maendete kabisa. So embea yĩ nthĩnĩ wa penalties. So i penalties syamina kũkũnwa, ũkwĩtha indavya ũndũ maũndũ mathi kabisa. Aya, sawa sawa. Tũma bwĩndĩ, twĩntha tĩndĩ twisemba. Twisemba ivyo twise ĩũlũ wa Junior Stars. We. Timu witũ wa Junior Stars. Ĩvunya kwanza nĩ no that. Nĩ votoka yu, timu witũ wa Junior Stars kwathokela mena kwa myaka 17. Manaendie nthĩnĩ wa tournament ya CECAFA AFCON Under 17 qualifiers. Ĩsu ĩna ya kũmantha mwanya kũthoka nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma AFCON Under 17 mwakanĩ ũkĩte. Kwe ngalĩkonĩ sya Morocco. Na nthĩnĩ wa tournament ĩsu, tũnokie namba 4. Tũnaminie twĩ namba 4, fourth place. Ĩtina kwĩthwa nthĩnĩ wa semifinal twatandĩkiwe nĩ Ethiopia. Ũkwona? Na nthĩnĩ wa playoffs, nthĩnĩ wa playoffs, I think they quarter finale. Quarter finale ya semi. Oh, the ya semi finale itakonwa Ethiopia nĩ tu. Ethiopia ya game ya mwiso ya makundi. Oh, ya makundi, by the way. Then semi finale itakonwa Tanzania. Na ĩndĩ 3-1. Yeah, 3-1. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa playoffs twasyokanĩa na Ethiopia. Matwĩa nũndũ twamũtandĩkie nthĩnĩ wa ĩthaũ ya makundi 3-1. Ndũmwĩw'ĩte yu vaa twĩmũnanga kĩndũ. Matũkima 3-0. So after that game, ũneeni wa kocha mũnene William Muluya anaisye kĩndũ kya mbee, imwana ii nitiraie. Ai. Anaisye u? Anaisye the boys. According to we. Nĩthukĩĩsye nengĩ, nye nĩnena according to kocha. Nũkwona? Ehe, according to kocha, asya ata? Kocha anaisye ata? Kocha anaisye ata? Yes, kũu kocha mũnene wa timu wa Junior Stars. Timu ĩla ĩndĩ wĩna kwa myaka ĩtheo wa 17, tina kwĩthĩa manaminie namba 4 mathaũnĩ ma CECAFA AFCON Under 17 qualifiers. Mainakwata mwanya kũthi nthĩnĩ wa AFCON Under 17, nũndũ timu ila inaendie nĩ Tanzania, Uganda, na Ethiopia. Nũkwona? Nũndũ manaminie number 1, 2 and 3. Na nĩsyo inaendaa syĩ syoka. So, after kũmina namba 4, kocha William Muluya aineena na andĩki ma maũvoo anaisye ĩ, according to we, the boys gave their best. Yani, manekie ũndũ manaĩ matonya kwĩka. And that's according to him. Nũĩthukĩĩsye? Nĩthukĩĩsye. Ĩĩ. So, na ĩndĩ akũlwa reason being, asya number one, timu ĩno ona ũyaĩkala kambinĩ for one week. Makĩtie kũthũmũkĩlwa mewa ĩ, ũkĩla imũthiĩ mwĩkata, mwĩ nthĩnĩ wa nyau, AFCON Under 17 qualifiers. Nũkwona? Mathi ngalĩkonĩ sya Addis Ababa. Kũu ona mamina training ya one week kambinĩ me vamwe before mekata, mesothi nyau Addis Ababa. So, asya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnamathotheie ĩ, timu ũno wa Junior Stars kwemaika nesa mathaũnĩ asu ma nyau ma qualifiers sya AFCON. Na nũnawetie difference, asya ĩ, wĩsa nesa nĩ kana mazingira ala timu wa Ethiopia, timu wa Tanzania, na timu wa Uganda inombanĩtw'e. Asya mazingira asu nĩmo manothotheie timu isu kũthi nyau, kũkwata tiketi wa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma nyau ma AFCON Under 17. Kwoou asya, sisi kama Wakenya, tunahitaji kufanya zaidi. Anaisye. Ni sawa. Isu nĩ excuse syonthe. After all, ndanae mumie excuse. Kya mbee, nĩ ũvalũku. Nĩ ũvalũku. Ũvalũku wa nĩenda kwasya no ũvalũku wa federation. 'Cause I don't see, andũ aa nĩmeneesĩ kwĩ qualification. Na if you can't assemble a team for one month, ma prepare nesa nthĩnĩ wa AFCON ya East Africa. Ona ti Africa. East Africa. Ova East Africa. Na to make the matters worse, ti draw na Somalia. Somalia of all, okay, nyie ndikũvũthya Somalia. Lakini kudraw Somalia ni sawa, Somalia tunadrawie namo. Ethiopia wanatupiga aje? Na mayo tũkũna kamwe. 3-0. Itatũ, itatũ. Na kwanza vena ka clean sheet ũlo. Imagine. So I think kĩndũ kya mbee, ta Kenya twambĩĩe ũvalũka nthĩnĩ wa youth development. What is ya the reign ya mũndũ ĩ, CS, Ababu Namwamba, nĩ kana kwĩna a very good system ya youth development. Talanta Hela. Talanta Hela andũ aingĩ nĩmamĩkashifia. But for me, I think ona Adrian Kibet. It was one of the best. Wanjala. Nĩyo thĩna matunda. Nĩmo, yani, in short, athaũki ala young tũkũsherekea oyu Kenya, onthe masyaĩtwe nĩ Talanta Hela. Nũkwona? So, nĩkwatya, that thing should be back again. Kabisa. After twakũnwa, ve mũndũ, ve, I don't remember who, anokie na idea ya ĩ, why don't we start a youth league? Tũkambĩa na youth league. A national youth league. A national youth league. Ũndũ twĩna FKF Premier League. Ũkethĩa twĩna youth league ya athaũki ala me under 19, for example, kana o under 17. Tĩkio, kana o tĩkio under 18. Twambĩe ona under 13. Nĩ kana ĩse kwĩthĩa at least, maikakoma mũno ĩse kwĩthĩa andũ asu maikathi nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma under 17. Ũsu nĩ mũndũ wambĩĩsye kũthaũka kuma under 13. Kabisa, ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ kĩla wendeesye. Kĩla wendeesye. We are depending on players from academies. Mũthaũki ũnetĩtwe academy, ũ train academy yaku, ũngĩ academy yake. Ĩla mwĩki wa kambini one week. Ona one week ndithela. Ona one week ndithela. Nenge nasu nenge manaendie ona pate one week, yani, tamakomanie ta ũmũnthĩ na ũnĩ mewa ĩ, twende Addis Ababa. Aya, ve kĩndũ kĩngĩ kĩnaraisiwe about the squad selection. People, ve andũ mekũteta makasya, "Hey, maybe this was not the best squad." Kinda, I can say so. Watarisya connection ya the players in the, ala mekũthaũka kĩwanzanĩ. Ai, player kũkũna, yani, ũnesa ĩthĩla kũ complete three to four touches, nĩ kĩĩma kwitũ. Nĩ vinya. Nũkwona? So I think pia, andũ ala onthe me part ya kũ select squad. Tikosane vaya nũndũ wa ĩ, we nĩ ngwĩsĩ. Ũkothaũke national team, tũmanthie scout ũthi nza. We want all the best for the boys. Kabisa. Nũkwona? Na peka mwana maybe katiwe nza kaseo, kai katonya kũ participate. Pe principal wa Saint Anthony, etawa Mayoyo. Aisye kana for youth development, kwĩka nesa va nthĩ ya Kenya. Ketha nĩvatonyeka, federation ĩnenge board ya mathaũ ma high school yũngamĩe mathaũ ma league. ma Youth League. Exactly. Na kĩndũ kyu nĩkyo ngwendaa kwasya. Nenda kwasya ĩ, twisisya ĩũlũ wa selection ya timu witũ wa Junior Stars, vile vile Junior Starlets. I think nĩwonie squad ila yaendie, is no a good example. Yala yaendie FIFA World Cup. Dominican Republic. It was the best. Na ĩsĩ that squad that yumĩte nthĩnĩ wa vile vile Talanta Hela. Talanta Hela. Nũkwona? Na nĩ one of the teams ila syaendie at least mavika for the first time nthĩnĩ wa World Cup. Nũkwona? Kabisa. Na I think nĩtwĩthĩwa na platform nzeo ya mathaũ ma sukulu sya secondary, mathaũ ma sukulu sya primary, na nĩkwatia mathaũki ala mentha mai produce kana maika nesa kuma the best schools. I think mentha maite a very good squad ya Kabisa. kũthi nthĩnĩ wa mathaũ asu ma junior, Junior ma junior secondary. Stars. So nĩkwatia ala mekaa selection ĩno nĩmekwenda kumĩlwa wandani. Kabisa. Tũmakũlye makũlyo, tũmakũlye ĩ, okay, mũtũmĩa which criteria kũsakũa athaũki? Nũndũ ndisa kwona ĩ, for example, nĩtũvikaa nthĩnĩ wa Kenya naku nĩtũvika nthĩnĩ wa finale sya East Africa. Mathaũ ma Fiesa. Fiesa. Nũkwona? Na athaũki maitũ mena ũkũũ mũnini. Ivakitĩsa kwĩthĩa vau vena athaũki ma under 16. Wĩvanga athaũki asu maendaa va? Nĩ kana twĩse kwona ka squad kaisa kuwa kathi Aikĩsa kuwa Addis Ababa. Na wĩsa kwĩthĩa ona twĩkũna a five complete touches. Na to make the matters worse, ti draw na Somalia. Na kĩĩ kĩndũ kĩngĩ kĩapenie. Kabisa. Ĩyo timu itũ wa under 15. Under 15. Mathaũ ma sukulu sya secondary. Ngalĩkonĩ sya aũme na aka. Umie va nthĩ ya Kenya. Ona mainakomana kambinĩ. Mainakomana kambinĩ. In fact, ona mayĩsene. Yu maithaũka ũkaitaiwa. Oya mras. Ras, weka pass. Pass the ball. Ras, ras, pass. Oya. Shoti, kichwa. Shoti, shoti. Weka pass. Like, where are we heading as a footballing nation? Nĩvo tũkwasya ĩ, we have to get serious. Kentha ĩno nĩyo design tũsakũa ikosi sitũ. Nĩyo design tũkwasya tũi tũka fight for the glory ya Africa kana East Africa. We have a long way to go. Even that way is not already made. You ndwĩsasya ĩtĩ have a long way to go. Ona ũlelu tĩ mũteme wothe. Kũu nĩvenda kwamba ũtũma ũlelu. Ũlelu wamba ũtemwa. Na I think Federation under Hussein Mohamed have really done well. Nũkwona? But maybe some few culprits nĩmo mekwenda ĩkata, mekwenda kũmũvalũkya. Nũndũ watarisya, ai, that squad selection. Aya, coaches, I think these teams should have a permanent coach. Nũkwona? Sisya tĩithi under 17 ĩsu. Under 17 ĩsu ĩnoseiwe Peter Okidi, nĩ wa Shabana. Ewa, woya, assistant coach. Uko na CAF license. Uko na ngae? Haya, wewe utaenda na hiyo timu. William Mluya. Kuja. Ingia hapo. Nani mwingine hapa hivi tunaweza fix? Kwa sababu wekiwa. Like, ona coaches wo mbene, maybe hata ukiangia ona angia na mama ni hapa. Ububu kambini. The same thing. Nĩkwate nĩwanie ĩla icio twakũniwe 8-0 nĩ Senegal. Harambee Stars. Ĩla tũtakũniwe nĩ Senegal 8-0. Nĩve issue yokĩlilwe. Patwĩkana kana makocha. Na kĩndũ kĩu nyie nĩkyanzeng'isye. Nyie by the way, nyie naseng'ie mũno. In fact, kocha Benni McCarthy ena atetheesya make, akina Vasili Manousakis. Ĩsu ndo aisye, mo mathesĩ kana mathoka na Senegal. Exactly, aisye friendly ĩsu ya Senegal yokie from nowhere. Yani ma expect ya kũthaũka Comoros na team one ni, na Comoros na ya, nĩ Madagascar. Madagascar. Exactly. Nũkwona? So, mbika twekũlya, okay, nĩ sawa. Mainesi. So, mo matrain yake. Okay. Saa zingine ni ngumu. Nakwĩa, ũkw'a after that game, maetiwe nthĩnĩ wa press conference. The press conference. Makũlw'a ĩ, okay. Nĩmwasya 8-0 is one of the worst history in Harambee Stars. Nĩkĩ mwasya 8-0? Asya ĩ, for the information, we had no information that we will play against Senegal. Asya, mo mathesĩ kana makathoka na Senegal. Senegal. Mathesĩ kana makathoka na Equatorial Guinea. So, nĩkĩ twaĩle kũkũlya ĩ, kwani federation? Kwani federation? Why don't you prepare players early in advance? Why don't you do it? Why don't you prepare? Why don't you prepare? Anyway, we, mathaa vaĩ maendete. Mathaa maendete na tume vaa Kenya na takwati ũteta, tĩteta the whole day. Vaa ĩteta vaa twĩta mbika Yesu oke. Ĩwakethie graduate, graduate kae graduate. Kwana wanzenya. Ndo graduate. Aya, naku nĩwakethwa nĩ na Natalia. Inaketheka. Ambia nũkethie. Purity. Just Purity Blackie. Purity. Purity. Nĩkomanda kuonete, ya? Purity. Achara. Nĩwaugota. Na by the way, congratulations, Purity. Ali graduate. Saa hii ni mali ya walimwengu. Safi, aya, twi international. Tume vaa Kenya, nũndũ vaa Kenya eti ũteta. Aya, before twi international, timu witũ wa KPA, the Kenya Ports Authority. Asu meeta KPA Dockers. Nĩwambĩlĩtu. Mathaũ ma Women Basketball League Africa. Yani, mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa basketball, vaile vatani Africa. Right. Ĩmanambĩie matukũ ana. Yani, the ceremony, the opening ceremony yambĩie matukũ ana, lakini mambĩie rasmi mũthenyanĩ wa ĩyo. Ũkwona? Na yu, timu witũ wa KPA mambĩĩsye na usindi. Manatandĩkie. Ĩwe, mathuthua timu wa Cameroon, wĩtawa FAP, ikavũ 83 kwa, I think, 60 kĩndũ. Kana mbo confirm. Manakũnie FAP wa Cameroon, ikavũ 83 kwa ikavũ 64. So, congratulations to KPA Dockers. Manaikie nesa mũno kabisa na nĩ nthĩnĩ wa nzikaonĩ sya kũkitĩa ũkũmbaũ wa Africa nthĩnĩ wa basketball. Vile vile nthĩnĩ wa mechi ĩngĩ ĩla ĩthikimio kwĩyo, nĩ kana mbĩlĩtu sya kuma ngalĩkonĩ sya Misri syĩtawa Al Ahly. Na nĩkwata ilavu mbingĩ sya Misri syĩtawa Al Ahly. Al Ahly. Ona sya mũvĩla wa maũ Al Ahly. Aka Al Ahly kale ke kathũku. So, Al Ahly ma kuma nthĩ ya Misri manatandĩkie FBA ma kuma nthĩ ya Cote d'Ivoire, ũtalo wa ikavũ 91 kwa ikavũ 62. Na ĩndĩ nĩ kana mathaũ asu nĩmekwendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O mbio mbio ndimasomea ka fixtures. Nĩ kana Brave Hearts methoka na Brave Hearts nĩ ma Malawi, methoka na timu wĩtawa CNSS wa kuma nthĩ ya Cote d'Ivoire, I think, na ĩndĩ AS CVD ma kuma nthĩ ya Senegal methoka na timu wĩtawa APR wa Rwanda, na ĩndĩ First Bank wa kuma nthĩ ya Nigeria mathoke na timu wĩtawa Club de Maputo wa kuma ngalĩkonĩ sya Mozambique. Haya. Ĩndĩ Reg ma Rwanda mathoke na timu wĩtawa SC Luanda wa kuma nthĩ ya Angola. Haya. Yu nĩ na ma updates, ma live updates. Kuja. Kuma ngalĩkonĩ sya Tala, that is Matũngũlũ, na mũno mũno aa nĩ ma Tala. Isu nĩ Ngavana Wavinya Cup. Ngavana Wavinya Cup. Nĩ kana imwana sya Mavoko Youth nĩmakwata tikiti ya kũimbaka semifinali, ĩtina wa kũtandĩka timu wa Kĩtonyinĩ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya quarter finali. Mamatandĩka 5-4 kwĩsĩla penalties. So Mavoko Youth ndani. Ndani. Ngalĩkonĩ sya mbĩlĩtu nĩ kana Wamũnyũ Urban matandĩkwa nĩ timu ĩtawa Talanta Queens. Ũũ nĩ wa kuma vaa Kalama, ketha ndi wrong. Na Talanta nĩmo masinda kwĩsĩla penalties. Na ĩndĩ ĩthaũ yu yĩla yĩendee oyu, ametawa Burdan, team Burdan. Burdan is Burdan. Burdan, Burdan. Metawa Scottlanders FC. Oyu matandĩkĩte timu wa Yatta Leopards bao 1 kwa vathei ndatĩkanĩ ya 10. So Scott oyu. Ũyũ nĩndĩambĩĩa. Ĩĩ, nĩndĩambĩĩa. So Scott oyu nĩmatongoetye 1-0. Asu ma updates kuma ngalĩkonĩ isu na titwĩke twaminĩe show. Ala metha manoka, ngwĩtha ndikũsyaĩsya. Aya. Vile vile, ũmũnthĩ timu witũ wa Kenya wa basketball, 3 by 3, syĩtawa FIBA. FIBA 3 by 3, ve mathaũ ala maendee ma basketball, Africa Cup, maendee ngalĩkonĩ sya Madagascar. Nĩ kana mũsyĩnĩ ĩndĩ wĩtawa Antananarivo. Mũsyĩnĩ wa Antananarivo. Nĩ kana ĩndĩ timu witũ wa mbĩlĩtu watandĩka mbĩlĩtu sya Comoros, ũtalo wa ikavũ 21 kwa ikavũ 13. Kwoou, congrats, our Dockers. Nĩkwati no ma Dockers maitũ. No ma Dockers maitũ. Aya, sawa sawa, twĩ nthĩ sya nza yu. Twĩ nthĩ sya nza. Twĩ nthĩ sya nza. Twisye ĩ. Tamba isya ĩ. FIFA World Cup draw. Twisye ĩ. No, twisye AFCON. Nũndũ AFCON nĩ tambo isya FIFA, nũndũ yo latest. Sawa. Then AFCON maybe time ya run out. Pe next time. Aya, sawa, sawa. EPL. Yu ĩ, nthĩnĩ wa FIFA World Cup, pe draw yĩkiwe ĩyo. Tuko na kwamũkĩa ũmũnthĩ. Tiw'o? Ĩĩ. Na nĩ kana nthĩnĩ wa draw ĩsu yĩkiwe, nĩ kana yu, ũũ nĩw'o mũũngamo wa makundi. Yaani, ũndũ nĩw'o draw ĩla yĩkiwe ya makundi. Right. Ũndũ yĩkiwe nĩ kana nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya E, kana ĩkundinĩ ya A, pena Mexico, pena South Africa, makuma vaa ĩla vetani Africa, na pena timu ĩtawa South Korea. Na ĩndĩ pau pena timu ũmwe ũla ĩndĩ meteele nĩ kana nthĩnĩ wa playoffs mathaũke. Tengera wĩsĩ pe ila playoffs sieteele kũthaũka. Ĩĩ. Nĩ kana tũkwate timu syana. Nĩ timu ilĩ from Intercontinental, Then inya from nini, from Europe. So total nĩ team thanthatũ. Kwoou ĩndĩ nĩ kana isu nĩ group A, vaa yu timu wa kuma nthĩ ya Africa. Timu wa kuma nthĩnĩ wa ĩla meta nĩ Africa nĩ South Africa. Kwoou mena Mexico, mena South Korea, na vaa nĩ vathũku. Aya, nthĩnĩ wa group B. No tuchambue kidogo. Pena Canada. Na ĩndĩ pena ĩla playoff yĩ vau. Pena Qatar, na pena Switzerland. Paui, nĩkwatia, pau ti vathũku mũno. Ti vathũku mũno. Lakini ndũkolwe, ũno ũkũka aumĩte UEFA. That is, nĩ team ya Europe. So probably ya Italy, ya Switzerland, nindo, yani team ila syĩ nthĩnĩ wa qualification. So ũla ũkũka vaa pia etha e heavyweight. Nũkwona? So this one of the heavy groups, na kazi itakuwa mingi hapa. Aya. Ĩkundinĩ ya C, pena Brazil, the Samba Boys. Pena Morocco, makuma nthĩ ya Africa, nthĩnĩ wa ĩla meta nĩ Africa, na ĩndĩ pena Haiti, na ĩndĩ pena Scotland. Paa Brazil, of course, paa Brazil na Morocco, memba mai fight for the glory ya Group C. Of course, Morocco me na what it takes, nũndũ ta Haiti. In fact, baada na points ya Haiti. Alafu Haiti nĩ manyukama. Na kĩndũ kĩla yani kĩkũmboma mũno vyũ. Ai. Do you remember Sebastian Migne? Sebastian Migne. Nĩwe wĩna kĩkosi kĩ kya Kocha ũla watwaie Kenya nthĩnĩ wa 2019 AFCON. Nĩwe wĩna Haiti. Mane mana yani Imagine Haiti from nowhere me World Cup. Namane, you the surprising thing nĩ kana anaika kũmanenga mawaitha via Zoom meeting. Ndaoka namo kĩwanzanĩ. Ĩ, nũndũ kaũlo na Haiti. So, we imagine you, anaika kũmanenga mawaitha. Imwe ai, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na mtashinda. Ai, na mwana mathi World Cup, mwana, ĩndĩ mwana twĩ bado zubaita ba. Hai. Na ĩndĩ, be, nona Group B na Group D, winners, probably DR Congo, matonya yĩthĩa na one of those two groups. Kwa hivyo matonya kwĩyĩthĩla. Haya, nthĩnĩ wa Group D nĩ kana ve na USA, Paraguay, Australia, na nthĩ ĩngĩ ya kuma playoff C. We. Nthĩnĩ wa Group E. Lakini group ĩsu mwana ũyũ na ndwĩsome predict. Pande so predict, in fact, yu vetegemea na ũla ũkĩte. Na ĩndĩ, nthĩnĩ wa kĩkundinĩ kya E, pena Germany, pena Curacao, pena Ivory Coast, na pena Ecuador. We! Yue! Vaa ve kĩĩma kwa Ivory Coast. Vaa pena kĩĩma kwa Ivory Coast. Nũndũ Ecuador ndĩ wa kanisa. Na vile vile Germany. Na Germany. Lakini Germany of late. Matikuwa endete aiboronga. Lakini nũkolwe ve 1 year. World Cup next year. So, anything can happen in between. But Germany, lakini ti 1 year, nĩ half a year, no half a year. June. Kabisa. So, nĩ isu thanthatũ mena enough time ya kuprepare. Nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya F, pena Netherlands, pena Japan, pena playoffs, pendile kwĩsoka vu, na pena Tunisia. Yu Tunisia va ena kĩsũngũ mũkoti. Vaya Tunisia ĩ. Japan ti aseo. Na Netherlands ti makanisa namo. They are not church goers. They are not church goers. But anyway, haya Group G nĩ kana pena Belgium, pena Egypt, pena Iran, pena New Zealand. Va Egypt nĩwe, hapa kuna kidumbwedumbwe. Va nĩwe Egypt vate ticket ya ũsonga na mbee. Inakwĩa ĩ. Nene va pe Belgium. Ikenda thi Jeremy Doku versus Mohamed Salah. Mohamed Salah. Na peka kala kamwana kangi ka Man City. Oh, Marmoush. Marmoush. Nonie maasya kĩkendwa kĩvya kĩndũ kĩsaanĩsye. Nthĩnĩ wa Group H. Group H. Pena Spain, Cape Verde, Saudi Arabia, Uruguay. Yue, Cape Verde. Cape Verde, va mwana wako wothi wa valavo. World Cup. You have to prove to us you are, you are that capable. You are competent. Na ĩndĩ vaa, orĩse kana Uspanyola. Mokĩte kwananga. We. Nũkwona? Na Uruguay. Na Uruguay nange. We. Na vile vile Saudi Arabia. Saudi Arabia manaisye. Manaisye, we are coming to World Cup to prove. Nũndũ nĩsĩ nĩmekwenda kwalanya tu 2032. Nũkwona? So, moka mokĩte kwi prove masya. Ona go Saudi Arabia nĩ kũtĩ wa nyau, nĩ kũtĩ wa football. Kabisa. Nũkwona? Nũndũ matwĩte, in fact, kĩelo kĩnene kya kwosa Ronaldo nĩ kwenda at least kwĩka ata? Ku boost league yoo. Ku boost league yoo, so kwĩtha at least neka, you know, they famous. Nũkwona? Aya, ĩkundinĩ ya I, pena France, pena Senegal, Pena playoff yĩ vau na vĩndĩ pena Norway. Yu vaa vena kĩsũngũti kĩ katĩ wa Kylian Mbappe na Erling Haaland. Na ndũkolwe pia Norway. Senegal na Senegal nasyo. In fact, Senegal asu matonanĩkie 18-0, mwenye kwanza nĩw'a ndimakĩa. So, France, Norway na Senegal. Ewe. Vau vakethwa pena a lot, high competency. Kabisa. Nũkwona? Aya, nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya J, Argentina, Algeria, Austria, na Jordan. Iva Argentina nĩwe Argentina ũkwenda. Kuno direct. Na yu timu itũ wa Africa, Algeria. You have to make us proud. Mwana ũndũ vaa nĩ vathũku. Aende, ĩkundinĩ ya K vena Portugal, Uzbekistan, Colombia. Aende vena playoff ĩla ĩkũka nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya playoff 1. Vau ti kĩambatyo kĩnene kwa Portugal. Portugal, lakini Colombia, Colombia pesa ingĩ wĩsaa ũka ajamene. No kũvongweko. By the way, Colombia wĩsaa ũka e mũseo. Colombia nĩ wĩsaa ũka e mũseo. Ndwĩsa mũpredict. Aende ĩkundinĩ ya mũthya ya L. Pena England, Croatia, Ghana, na Panama. Nũkwona? So, nonie era ata. Ũla waĩ kocha wa Arsenal, Arsene Wenger. Arsene Wenger. Asya, asya England has all it takes to win the 2026 FIFA World Cup. Watu wa mawoni. Connecting, connecting. Connecting, connecting. Yes, kwa hivyo aisye, we, yani, we ta mũndũ wĩna experience nthĩnĩ wa football. Aisye England mekwatĩsya ũsindi. Ona itũ tĩmekwatĩsya ũsindi. Aya, update ĩla ĩendee oyu nĩ kana nthĩnĩ wa ĩthaũ ya EPL ĩla yambĩĩe oyu nĩ kana imwana sya Arsenal maendee na ũthoka na imwana sya Aston Villa, na nĩ ndatĩkanĩ ya 7 na timu ithi syelĩ vayĩ mwenesa ũvunga kĩndũ. Tũi nthĩnĩ wa nthĩ sya nzaĩ, nĩ kana twĩkate tũmanye, yo nthĩnĩ wa European leagues. Mambo iko namna gani? Tambĩa nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũndũ ya Ngelesa, EPL. Kwoou, ala meũkũlasya tũkavika kũu ĩndĩ, yu nĩtwavika. Haya, nthĩnĩ wa EPL. Kwĩna mathaũ mũonza ũmũnthĩ. Nĩ kana Bournemouth methĩwa maithoka na imwana sya Chelsea. Saa 12. Andũ ma SGR nĩmatethye kana nĩ andũ ma SGR, nye, according to you. According to me. According to chairman wa SGR Association. Bournemouth. Bournemouth mena run nthũku matukũ ano. Nũkwona, lakini mwana mesyo kasa, lakini nũndũ nthĩnĩ wa the last five games, makimĩte ka draw kamwe, ici syonthe no We. Makũnĩtwe game. Makasya. Chelsea. World champions. Chelsea masindĩte ngemu ilĩ, itatũ, na maka draw ĩmwe, na makasya ĩmwe ĩla manashinyendiwe. Matandĩkwa, mathuthua nĩ Leeds United. Ai! Mwana ũcio ũsu mwana akomie nesa na iatũ. Iwe, Chelsea alishinyendwa na mwana Leeds United 3-1. Na yu, ĩsu nĩyo last game Chelsea kwasya no, no, midweek. Midweek. Nũkwona? Haya, so, wĩ vau. Mayũka kũ meet Bournemouth, mokĩte kwĩvanĩsya. Kabisa. Nũkwona? So, game ĩno nye kwakwa, Chelsea kichwa vate vate kũpinga. Vate wasama. Kwataisya game 10 ila imathaũkĩte nĩ kana Chelsea masindĩte itano, imwana sya Bournemouth makasinda ilĩ, na maka draw game itatũ. So, onakwa game ĩno no none Chelsea nĩmaĩle ta favorites kũsinda ĩthaũ yuyu. Aya, although nĩ London derby. Kwoou, pau anyone can win. Anyone can win in that London derby. Lakini Chelsea ena upato mũnene. Ena high chances. Aya, game ĩngĩ saa 12 nĩ kana Everton endwa amũthoketye mwana Nottingham Forest. We. Pawatĩsya head to head, kana game itano itano ila mathaũkĩte, syonthe, kĩla timu ĩsindĩte itatũ, ĩkasya ĩthaũ yĩmwe, na ĩka draw ĩthaũ yĩmwe. Lakini wĩsya mwana Nottingham Forest, nthĩnĩ wa the last five games, asindĩte ina na akasya game ĩmwe. Nũkwona, ũsu nĩ mwana Nottingham Forest. Mwana Everton asindĩte itatũ, aka draw ĩmwe, na akasya ĩmwe. Lakini yu nthĩnĩ wa head to head. Head to head. Everton asindĩte thanthatũ, maka draw ilĩ, na imwana sya Forest makasinda ilĩ. So mwana Everton. Manake, Everton. Everton oyo nje namba 10, nake Nottingham Forest aonje namba 16. So, paanenga Everton win kana draw. Aya, nĩ kana ĩse kwĩthĩa ĩ, ndũnenda na sio mbingĩ mũno, ĩkĩa GG. GG. Game ĩ thĩ na GG. Haya. Tũi na mbee. Manchester City versus Sunderland. Ĩĩ, nĩ game ndesa kũshauri mũndũ ambeti. Nye, ta nĩ mwana City, vaa ndi na ma feelings. Vaa nĩ jambo ta mwana soka. Mwana City matukũ ano ethĩtwe athĩma nĩ ilavu ila tũkwasya, tũsyĩta newcomer. Nũkwona? Na waisa nesa nĩ kana nthĩnĩ wa game ila mbĩtũku, ethĩtwe aisumbũa ũkesa kwĩthĩa ĩ. Okay, esinda ya nũkũscore, lakini nake nũkũtandĩkwa na ĩmwe, yani, it's like ana concede sana. Defense line yake ndi imara stable nesa. Ndĩsĩ nĩ defense kana nĩ mid nthũku, lakini pa Sunderland versus Manchester City, paa ndĩsa kũshauri mũndũ abeti. Lakini eke GG. GG onakwa nendaa kwĩu. Nũndũ City at the end of the day lazima asinde. Aikati, avinge mbao. Lakini kũconcede. Na kũsinda nake no. No, ndau twaweta. No, ndau twatia. Haya, Newcastle ĩtha ĩthaũka na imwana sya Burnley. Kwambĩa mwendonĩ wa saa 12 vile vile. Watĩsya mathaũ atano ma Newcastle United. Asindĩte elĩ, akasya elĩ, aka draw ĩmwe. Burnley mathaũ make atano me ĩtina akũnĩtwe onthe. No. Mũchenyendo mũthei. Burnley, so, Newcastle. Mweke kichwa. Newcastle atashinda. Kichwa Newcastle. Pate kubahatisha. Haya. Tottenham Hotspur versus Brentford. Ĩĩ nĩ game ĩla yui. Nye nĩkwona Brentford nĩ mwa surprise Tottenham. Brentford atampiga mtu. Brentford apige Tottenham. Ĩsĩ nĩkĩ? The last games Tote ndena win. Ndena win. Ena lose itatũ na draw ilĩ. Mwana Brentford, at least nũnjaribite. Akasinda ilĩ, na akasindwa itatũ. So, nthĩnĩ wa head to head. Tote, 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 Tote. Tote akũnĩte Brentford mala atano, maka draw atatũ, Brentford asindĩte yala yĩmwe katĩ wa mathaũ kenda ala makomanĩte na imwana sya Tottenham. Lakini yu, twi based on the current form. Current form, mwana Brentford ena bidii teng'ala. Na nĩ wataisya timu isi elĩ nikwatĩanĩe points, nũndũ syonthe syĩna 19, 19. Brentford me number 13, na imwana sya Tottenham me number 11. So, going to this game, kwa risk taker. Kwa risk taker. Pea Tote kichwa. Haya. Na kwanya nenda mũtavya ĩ. Kwa risk taker, yu ngalĩko nĩ ĩngĩ. Brentford kichwa. Santa. Aya, Leeds United, hii ina game la nyenetele vyũ. Leeds United versus mwana Liverpool. Hey. Ĩno yu yĩ saa ine na nusu. Yĩ saa 4:30. Pau saa 4 kana saa 2? Ubashiri wako. Saa 2:30. Not saa 4. So, my prediction, watĩsya nthĩnĩ wa mathaũ atano ala mathaũkĩte Liverpool, asindĩte mathaũ elĩ, aka draw elĩ, kana akasya elĩ, aka draw ĩmwe. Leeds mathaũ make atano, akũnĩtwe ana, akasinda ĩthaũ yĩmwe. Na yĩu yĩmwe nasindi anakũnie world champions, Chelsea. Nĩ hard game. They'll be going to this game being motivated. Ĩmesĩ last game, nĩmanakũnie world champions. So, melikanga menyao. Methi ĩthaũnĩ yĩĩ me motivated. So expect GG ĩthaũnĩ yĩĩ. Ave GG ba. GG na over. Maũndũ ma kichwa mweka namo. Maũndũ ma kichwa ĩ. Tianĩsya na na, sawa. Na mũsalaba. Aya, nthĩnĩ wa ligi-inĩ ya La Liga Santander, right, ya Spain, ũmũnthĩ kwĩna mathaũ ana, na nĩ kana mwendonĩ wa saa 10, Villarreal, right, etha amũthoketye mwana Getafe, Deportivo Alaves etha amũthoketye mwana Real Sociedad, saa 12:15. Na ĩndĩ, saa 2:30 nĩ kana Real Betis etha amũthoketye mwana Barcelona. Ĩĩ nĩ game ĩvyata. Real Betis, Barcelona. Barcelona ethĩtwe on and off. By the way, ona we ndekueleweka, ndekueleweka ũndũ ũkũthaũka. Matukũ ano nũkaisi kũconcede mũno. Nũkũconcede mũno. Lakini in the last five games, asindĩte syonthe. In the last five games, nĩwatanĩkiwe nĩ Chelsea. Isu nĩ six games. Oh. Sisya nesa, nye nĩsya the previous five. Latest form ya FC Barcelona, asindĩte itano, five out of five. Real Betis asindĩte ilĩ. Oh, nthĩnĩ wa ligi ĩyo. Ĩĩ. Oh. Akasinda ilĩ, aka draw ilĩ, na akasya ĩthaũ yĩmwe. Watĩsya head to head, Barcelona katĩ wa mathaũ 10 ala mathaũkĩte timu ithi syelĩ nĩ kana Barcelona asindĩte mala mũonza. Real Betis akasinda yala yĩmwe, na maka draw mala elĩ. So, Barcelona nĩwe ũtongoetye na point 37, Real Betis nĩ wa katano na point 24. Nenga Barcelona kichwa. Aya, Atletico Bilbao, mwana wa Barcelona enda amũthoketye mwana Atletico Madrid. Ĩno yĩtawa derby, ĩno nĩ derby, na watetheisya, current form ya Atletico Madrid, nthĩnĩ wa mathaũ atano, asindĩte ana, akadraw yĩmwe. Aya, nake Atletico Bilbao asindĩte elĩ, akakũnwa mathaũ atatũ. Head to head, nĩ kana Atletico Bilbao asindĩte atano, Atletico Madrid akasinda atano. Mayaaĩsa ĩ draw. Vaa nĩ kuja nikutandike, uende. Either unitandike ama nikutandike. So, vaa yu ta risk taker. Pea Atletico kichwa. Nĩwe wĩsĩ ũndũ ũkwĩka. Pea Atletico Madrid kichwa. Pesa ĩ. Pesa yu ĩsa kwĩthĩa yu vaa ndwenda kũshauri andũ. Mũndũ ekĩte shauri. Yu shauri vau waku. Aya, nthĩnĩ wa Bundesliga nĩ kana Heidenheim methoka na imwana sya Freiburg, imwana sya Cologne methoka na imwana sya Saint Pauli, imwana sya Augsburg methoka na imwana sya Leverkusen, imwana sya Bayern Munich methokwa nĩ imwana sya Stuttgart, imwana sya Wolfsburg mathoke nĩ imwana sya Union Berlin, na ĩndĩ imwana sya RB Leipzig maithoka nĩ imwana sya Frankfurt. Aya, isu nĩ nthĩnĩ wa Bundesliga. Kabisa. Nthĩnĩ wa French League wone kana ũmũnthĩ kwĩna mathaũ atatũ, mwendonĩ wa saa 1 Nantes ethoka na mwana Lens, Toulouse etha ithoka na mwana Strasbourg mwendonĩ wa saa 3, na ĩndĩ saa 5:05 PSG etha mũthoketye mwana Rennes. Rennes. Aya, nthĩnĩ wa Italian Serie A, nĩ kana ũmũnthĩ kwĩ mathaũ atatũ, imwana sya Sassuolo metha mathoketye imwana sya Fiorentina, imwana sya Como metha mathoketwe nĩ Inter Milan kĩwanza kya Estadio di Meazza kana San Siro, na ĩndĩ ĩthaũnĩ ya mũthya nĩ kana Hellas Verona metha mũsyĩ kũthokya imwana sya Atalanta. Yes, kuma andũ mavya nĩ vya tesu. Kabisa. Na nĩkwatya vavya ũnĩ vaseo. Aya. No tũmatavye Netherlands kidogo nũndũ wa wekezaji nĩsĩ mavikaa ngalĩko ĩsu. Heerenveen methoka na imwana sya PSV, imwana sya Fortuna Sittard methoka na imwana syĩtawa Ajax Amsterdam, Heracles methoka na imwana sya Telstar, na ĩndĩ imwana sya Feyenoord maithoka na imwana syĩtawa Zwolle. Aya, taarifa ngalĩkonĩ sya mũndũ kwĩtwa Antananarivo. Kwa Madagascar. Nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma basketball 3x3 Africa Cup. Nĩ kana timu wa Kenya wa aũme wa ikavũ nĩwasinda. Watandĩka Zambia. Nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ yoo ya kũvingũa. Matandĩka Zambia 21-18. And I say they come back. That was a great comeback. A great comeback. Mama matandĩka ikavũ 21 kwa ikavũ 18. Kwoou, congratulations to Team Kenya. Nũndũ ĩndĩ meka nesa mũno kabisa. Kwa kwandĩkĩthya ũsindi wa mbee nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ yoo ya mũvingo. Aya. Akatambaisya. Naona imwana sitũ sya under 15 siendee na kũwama. Kũwama. Na ĩndĩ methoka na Saint Mary's Kirende, asu metha mumbene ngala. Methoka na Uganda, kasi Saint Mary's Oh, Kirende. Angĩ ti ma Uganda. Nasikia na sauti yake. Aya, yue. Nenda kũnenga my life score. Ma game ya thelo yu. Nthĩnĩ wa mathaũ ala maendee ma Women Basketball League Africa. Natia naona timu wa Brave Hearts nĩwatandĩkwa. Natia naona timu wa Brave Hearts wa kuma namba isya women. Yes, na vile vile kwĩsa maũndũ ma Champions League. Ĩsa maũndũ ma Champions League. Nũndũ natia nakwĩa kana ĩndĩ timu wa CNSS wa kuma nthĩ ya Cote d'Ivoire. Right. Matandĩka Brave Hearts wa kuma Malawi. Talo wa ikavũ 66 kwa ikavũ 42. Nthĩnĩ wa mathaũ ala maende, isu nĩ mechi ila yathela oyu. Kabisa. Na ĩndĩ ve mechi ila ingĩ ila siendee na ũka. Kũu maũndũ maendee na design vya tesu na Brave Hearts. Nĩ manio kama nthĩnĩ wa ligi ĩno. Kabisa. Yes, na vile vile kwĩ mathaũ manambĩĩie, by the way, nĩ mavaile mbetani ya Africa, ma World Under 21 Taekwondo Championships. Aĩ mathaũ ala matwaiwe kĩwanzanĩ kya Kasarani Indoor Arena na mavanĩwe kũthela mũthenyanĩ wa ũnĩ, na nĩ mathaũ ala maetete vamwe mbee wa nthĩ 100 na athaũki 1000. Yes, kũu maũndũ mavyanĩsye nĩ vya Na ĩno yĩyo first edition, na nĩ for the first time kũandaliwa va nthĩ ya Kenya. Haya, sawa sawa. Kũu ĩndĩ, hivyo ndo mambo yalivyo. Yue, mathaũ aa ma UEFA Champions League. Wakelĩ matukũ 9. Kabisa. Nĩmasyokethya. Nũkwona? Na Champions League ndĩsyokethya. Tũisisya mathaũ ala makathaũka wakelĩ matukũ 9. Nĩ kana Kairat Almaty makethwa maithaũka na timu wĩtawa Olympiacos. Bayern Munich makethwa maithaũka na timu wĩtawa Sporting Lisbon wa kuma nthĩ ya Portugal. Atalanta makethwa maithaũkya Chelsea. Na isu ti hard game for Chelsea, of which matukũ aya Chelsea mate predictable. Chelsea matukũ aya wĩkilio o ũndũ ona nĩ kũsinda. Aya, Barcelona makathaũka na Frankfurt ma Germany. Inter Milan makathaũka na imwana sya Liverpool. Kwanza Inter Milan makethwa me mũsyĩ. Na ĩndĩ AS Monaco makethwa maithaũka na timu wĩtawa Galatasaray. PSV makethwa maithaũka na timu wĩtawa Atletico de Madrid, na imwana sya Tote, kana Tottenham Hotspur, makethwa maithaũka na timu wĩtawa Slavia Prague, na mechi ya mũthya Union Saint-Gilloise makethwa maithaũka na timu wĩtawa Olympique de Marseille. Kabisa. Isu nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma UEFA Champions League wa kelĩ. Wa katatũ. Wa katatũ katambĩĩsya kana ũkenda mathaũ 9. Vala ĩndĩ Karabag FK makathaũka na imwana sya Ajax Amsterdam. Right. Villarreal makethwa maithaũka na timu wĩtawa FC Copenhagen. Atletico Bilbao makathaũka na imwana sya PSG. Na ĩndĩ Benfica, right, makathokya mwana Napoli. Club Brugge akethwa amũthoketye mwana Arsenal. Na ĩndĩ Borussia Dortmund akethwa amũthoketye mwana Bodø Glimt. Asu nala manangaa mbeti. A Bodø. A Bodø, Bodø ndendaa ona SGR yĩumĩte. Bodø, ũsu kwanza wa mwana nthĩnĩ wa SGR kasha. Anang'athio. Na ĩndĩ Juventus akethwa amũthoketye mwana Pafos FC. Pafos. Asu nangĩ manangaa mbeti. Na Bayer Leverkusen akethwa amũthoketye mwana Newcastle. Na ĩndĩ, pande la mechi, mwana Manchester Real City. Madrid. Hala Madrid. Akethwa amũthoketye kĩwanzanĩ kya Santiago Bernabeu mwana Manchester City. Pa no. Aiti sithio na matokeo ndo pa no twĩsĩ matokeo, by the way. Matokeo nĩ kyaũ? Ai. Real kichwa. Nĩsĩ nĩkĩ? Napenda hiyo roho. Nĩsĩ nĩkĩ? Iyo, nyine kwĩya ũmũnthĩ njina. Ũmũnthĩ ũkĩte ũnena ũkweli. Ũmũnthĩ njũkĩte kũnena, nena ma feelings. Kome legi with our feelings. Yani syĩtha sichanganyĩte. Lakini ũmũnthĩ, with our mood swings. Ũmũnthĩ nĩna, blessed are the pure in heart. For they shall see the kingdom of God. For they shall see God, iwa. Happy are the poor. For they shall inherit the earth. Happy are the nyau. Happy are the meek. Meek. Nĩsĩ ĩlelewa na mũndũ ĩ. Ta mũndũ ona new vocabulary. Okay. So, nakwĩa ĩ. Yu kwa tũnene yu, onaku we ĩ. Okay. Real Madrid versus Manchester City. A hard game. Man City matukũ ano, yani, maikwaminika. Mo me concede mũno vyũ, yani, in fact, yani, me concede mbee wa the expectations sya kũvinga. So, nĩ kwatya nĩ thaũ iketha ina vinya. Bearing in mind that City, they are scoring. Imekũvunga. But ona watasia game ya, nĩ Fulham, ino inathilile 5-4 midweek. Fulham. In fact, ve clearance inaumiwe lainini nĩ Josko Gvardiol. Woo! Isu inananasya maũndũ yũke 5-5. Isu, yani, ndatĩka nĩ ya 90, nĩsĩ Fulham manashambulia all the way. All through. So, nĩkwatya nĩ thaũ yĩ na vinya yu ya Real Madrid, na what is Real Madrid? They are good in creating chances and utilizing chances. Na ĩndĩ Man City nĩmesĩ create chances, ku utilize, but ku defend kuna shida. So expect a high scoring game na Real Madrid. Kichwa. Nakwĩa ĩ. Pauyu, ewe, kwa risk taker. Pena wĩa. Tio Real kichwa. Lakini yu, ewe. Okay. Aha, nĩtwĩthĩte tuona ma hard games. Pai ũndũ matesa kuma. Pai ũndũ matesa, nũndũ ta game ĩno Liverpool makũnie Bayern. Makũnie Real Madrid. Makũnie Real Madrid. Pai mũndũ wese kana Real Madrid nũkũvinga Liverpool. Nũkũnwa nĩ Liverpool, exactly. So, anything can happen in these big games. Nũkwona, so, game ya Wednesday, Man City versus Real Madrid. Nyie ngalĩkonĩ yakwa nyeta nĩ mwana Man City. Mi naweza sema Real kichwa. Real kichwa. Mena form nzeo. We compare na City. Although anything can happen in that game, lakini akongetha nju. Nĩsa kũkethya. Lakini in that game, anything can happen. Anything can happen. Anyway, Real Madrid kichwa, hapo kana maũndũ ma anything can happen. Stories ya anything can happen. Mama, wa opposition. Sayo the wa opposition. Sio tuna opposition. Ndawe. Yu ketha ithe tunakũnie arc. rivals ma La Liga. Sasa wewe pia wewe, jipigie mtu. Kwa hivyo, sisi tulitandika kwa hivyo kiburi iko juu. Kiburi iko juu. Champions bana. Lakini hiyo kiburi ilizimwa na mwana Leeds. Leeds nani? Leeds alizima kiburi. Leeds. At least chuma chuma. Unajua Leeds. At least chuma chuma twĩthĩwe twĩna a very peaceful week. Leeds, nondo a very peaceful, yani paila mazoezi, ni mazoezi, yani, yala mebo no mambepo. Ave mũndũ ũkũkũlya Manchester United, ndane wa wĩmawetea fixture yo. Ndũmatavye metha ũkendi. Manchester United ye. Kana, twina masomo macha wa chuma. Maya, kwa hiyo mwavanga vane ni discrimination. Manchester United. Nĩkwatĩa mena, nĩ Palace. Alizi. Mailĩte tha maithoka na Palace last week. Maithoka na confirm, confirm. Kela some ya ũnĩ, fixture ya ũnĩ. Makae maikesa kwasya ĩ. Twasoma. In fact, yani timu ila tuta ũnĩ ve mechi ilĩ. Siũthaũka ũmũnthĩ nĩ ila EPL. Champions League. Ũnĩ ve mechi ilĩ. Vala ĩndĩ Brighton akathoka na mwana West Ham, na Fulham akathoka na mwana Crystal Palace. Monday iwe Man Monday makathaũka. Monday kutakuwa na mechi moja. Manchester United akethwa atembelete mwana Wolverhampton Wanderers. Lakini, na itakuwa ni usiku. Lakini hapo kuna mnyonge. Wolves. Wolves. Wolves nĩ kwĩa ũtukũ aemea United. Kwanza mbewa isu sya zovi ngũĩ wa ũtukũ. Wolves. Ila me maana. Alafu, you okay, Manchester United, ndisi nĩ kyaũ kĩthũku namo. Last weekend, manakũnie Palace. Matũtelemya tona, we, ketha no makũne Palace, they are back to form. Midweek. Midweek, all of a sudden. Saa ina. Saa ina. Na nusu sya wĩoo. Maekya kĩndũ. Dalot. Lakini iketha mevungiwe madefender, vena chance, vena vinya. But game isu ya Monday, makathaũka nesa yuyu. No maeke ata. No makũne imwana sya Wolves. Ũkwona? Lakini but Wolves vile vile nake ena, ako down. Bad run. Ako down. Ona, okay, makela, makema kũkũna Wolves. Nĩkĩta kwasya yu yani, paicho. Paicho. Haya, tũminĩle vu ndivasyo. No tũminĩle vu. Kana yes, twĩka ata? Tũseme ngalĩkonĩ ya kelĩ. Kabisa. Yes. Haya, thank you sana, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ũla wakwatĩa naitũ kwambĩa mwendonĩ wa saa 8, tikuelesya maũndũ ala me iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vaa nthĩ ya Kenya, Africa yonthe na nthĩ nima, nthĩnĩ wa Mũtongoi Kĩwanza. Nyie nĩtawa Simco 7, ũlika nthĩnĩ wa social media platforms syonthe syakwa ũnifollow ta Simco 7, nakwa nĩtha ndikũfollow back, twĩkale tũmanyĩte maũndũ ala me iwanzanĩ. Until next time, have a blessed day. Before nĩsembe, ngyenda wina nĩ na ndeni sya andũ. Nĩ kana, Purity nĩwasũngĩa. Asya, tambua Chelsea ni timu kubwa, kana nũke vau oyu. Nĩnatambua. Kũu ndũkoke. Aya, David Wayatwa, easya ĩndĩ e following na MC Fame. Nũkũsũngĩie, ĩla tũmũkũlisye, Kathimanĩ yĩva. Ambĩa Kathimanĩ yĩva aya, ngalĩkonĩ sya Mua Hills. Aya opposite kwa Mike Songo. Santa. Haya. Yes, kũu nĩkwatya kentha ve message yaku ndanasoma, I'm very sorry, lakini vaingwa ĩmwe ndanasoma. Labda yu simu kwa atanasoma, nthĩnĩ wa SMS line namba ya 23915. Nĩwasoma? Syonthe nĩvĩtĩie. Oh. Haya. Yes, kũu nyie nakwa nĩtawa Mwene Kyo Kĩwanzanĩ, nzangi namba 1. Nthĩnĩ wa Facebook, sema nthĩnĩ wa fan page yakwa, Mwene Kyo Kĩwanzanĩ. Nĩ follow, nĩngũ follow back, tũnene kĩmathaũ, twĩkala sawa yonthe, nĩkĩte maũndũ ma mathaũ vau. Na ĩndĩ, twĩnena kĩ kĩwanzanĩ. Until next time, twasye thank you so much, wala twaenda tũkwatana kuma mwendonĩ wa saa 8, masaa 2, watũthukĩsya nesa kabisa, na ĩndĩ twanena kĩ kĩwanzanĩ. Twĩthĩane, oyu twamboi ngalĩkonĩ sya redio, Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi Mathaũnĩ. Tamba kũna mbika mwendonĩ wa saa 2, tũmatie mekate makuna ndosi ĩsu yonthe vyũ. Kabisa. Na ĩndĩ, twauma vu ĩndĩ, tũyasya no tau twatia. Kũu, nye, kuma kĩwanzanĩ, nzangili namba 1, nzangili ya mũndũ. Ndimwendea Merry, Merry Christmas and Happy New Year. Wĩsĩ wanangoa ĩ, ũsembeto. Ũsembe wĩ ta wĩ mũvukuze. Merry Christmas naku, you have a long way to go. Okay, I know, but the earlier the better. The earlier the better? Okay. As you say. Yes, kũu, saa 10 nda, nyaka na mbozama, nyembete nzomo Mwene Kyo nzangili ya mũndũ. Bye bye.